Matäus, Kapitel 1. Daut Matäus-Evangelium. Dit sent Jesus Christus siene Staumvodasch, dee von David entstaumd, dee von Abraham entstaumd. Abraham wia Isaak sien Voda, Isaak Jakob siena, un Jakob wia Voda äwa Juda un siene Breeda. Juda worden derch Tamar Peres un Sera jebuaren. Peres wort Voda äwa Hesron un Hesron äwa Ram. Ram wort Voda äwa Aminadab, Aminadab äwa Nahason, un Nahason äwa Salma. Salma haud von Rahab dän Boas, un Boas haud Obed von Rut, un Obed wort Voda äwa Jesse. Jesse wort Kjennich David sien Voda. Un David haud von Uria siene Fru dän Salomo. Salomo wort Voda äwa Rehabeam, Rehabeam äwa Abia, un Abia äwa Asa. Asa wort Voda äwa Josafat, Josafat äwa Joram, un Joram äwa Usia. Usia wort Voda äwa Jotam, Jotam äwa Ahas, un Ahas äwa Hiskia. Hiskia wort Voda äwa Manasse, Manasse äwa Amon, un Amon äwa Josia. Josia wort dan Voda äwa Jekonja un siene Breeda, aus see von Babilon wajchjefieet worden. Un aus see ieescht no Babilon jebrocht wieren, wort Jekonja Voda äwa Sealtiel, un Sealtiel äwa Serubabel. Serubabel wort Voda äwa Abihud, Abihud äwa Eliakim, un Eliakim äwa Asor. Asor wort Voda äwa Zadok, Zadok äwa Achim, un Achim äwa Elihud. Elihud wort Voda äwa Eleazar, Eleazar äwa Matan, un Matan äwa Jakob. Jakob wort Voda äwa Josef, Marie äaren Maun, von dee Jesus jebuaren wort, dee de Christus heeten deed. Von Abraham bat David sent aules toop 14 Jeschlajchta. Un von David bat see no Babilon vebaunt worden, sent noch eemol 14 Jeschlajchta. Un von de Vebaununk bat Christus kjeem, sent wada 14 Jeschlajchta. Jesus siene Jeburt passieed soo aus dit. Aus siene Mutta Marie dän Josef aunvetrut wort, word see en, daut see aul vom Heiljen Jeist een Kjint druach, ea hee äa no Hus neem. Josef äa Maun wia from un wull äa nich to Schaunden brinjen, oba plond äa heimlich to veloten. Oba aus hee dit jeplont haud, kjeem dän Harn sien Enjel no am em Droom un säd: Josef, du David sien Sän, fercht die nich, diene Fru Marie mettonämen, dan daut Kjint, daut see bie sikj drajcht, es vom Heiljen Jeist. Un see woat een Kjint to Welt brinjen, daut saust du Jesus nanen, dan hee woat sien Volkj von äare Sinden raden. Daut es aula doarom soo romjekomen, daut et soo wort, aus de Har derch dän Profeeten jesajcht haud, dee doa säd: Kjikj emol, ne Junkfru woat een Kjint droagen un woat een Sän to Welt brinjen, dän sellen see Immanuel nanen. Daut meent äwasat: Gott met ons. Un Josef stunt vom Schlop opp un deed soo, aus dän Harn sien Enjel am befolen haud, un neem Marie met no Hus aus siene Fru. See hauden oba kjeen Jeschlajchtsvekjia, bat see äaren ieeschten Sän to Welt jebrocht haud, un see jeewen am dän Nomen Jesus. Kapitel 2. Aus Jesus wäarent Kjennich Herodes siene Tiet en Betlehem en Judäa jebuaren wia, kjeemen Stierenforscha ut däm Oosten no Jerusalem un fruagen: Wua es daut Kjint, daut doa jebuaren es, de Juden äa Kjennich to sennen? Wie haben em Oosten sienen Stieren jeseenen un sent jekomen, am auntobäden. Aus Kjennich Herodes daut hieed, veschrok hee un gaunz Jerusalem met am. Dan leet hee aule Huagepriesta un Schreftjelieede em Volkj toopkomen, om to forschen, wua Christus sull jebuaren woaren. Un see säden: En Betlehem en Judäa, dan daut es, waut de Profeet jeschräwen haft: Oba du, Betlehem en Judäa, du best goanich daut kjlanste unja Juda äare Harscha. Dan ut die saul dee Harscha komen, dee äwa mien Volkj Israel woat Har sennen. Dan roopt Herodes sikj de Stierenforscha heimlich, om von an uttofinjen, jrod wanea de Stieren wia ver en Dach jekomen. Hee schekjt an dan no Betlehem un säd: Got un sieekjt, bat jie daut Kjint finjen woaren, un wan jie daut jefungen haben, dan komt un sajcht mie, daut ekj uk komen kaun, daut auntobäden. Aus see dän Kjennich jehieet hauden, jinjen see han, un werkjlich, de Stieren, dän see em Oosten jeseenen hauden, trock wada ver an, bat dee bat doa kjeem, wua daut Kjint wia, un stunt doa stell. Aus see dän Stieren sagen, wia see äare Freid sea groot. Aus see em Hus nenjinjen, fungen see daut Kjint met siene Mutta Maria un follen ver am oppe Ieed un bäden am aun. Un aus see äare Reistauschen opjemoakt hauden, schonken see am Golt, Weiruak un Mirren. Un wiel Gott an em Droom jewoarnt haud, nich trigj no Herodes to gonen, jinjen see een aundren Wajch no Hus. Un aus see oppem Trigjwajch wieren, kjeem dän Harn sien Enjel un säd to Josef em Droom: Nemm daut Kjint un siene Mutta un brenn derch no Ägipten un bliew doa, bat ekj die sajen woa. Dan Herodes woat vesieekjen, daut Kjint omtobrinjen. Un aus hee oppstunt, neem hee daut junge Kjint un siene Mutta un läd de Nacht auf no Ägipten un bleef doa, bat Herodes doot wia, daut sikj daut soo eromneem, aus de Har derch dän Profeeten jesajcht haud: Ut Ägipten roopt ekj mienen Sän. Aus Herodes daut enwort, daut de Stierenforscha am bedroagen hauden, wia hee schrakjlich doll un befool, daut en Betlehem un de Omjäajent aule kjleene Kjinja 2 Joa oolt un doarunja sullen dootjemoakt woaren. Dan soo aus de Stierenforscha jesajcht hauden, hauden see dän Stieren 2 Joa trigj jeseenen. Dan wort daut soo, aus de Profeet Jeremia jesajcht haud: En Rama es een grootet Jeschrecht, Hielen, Kloagen un Truren to hieren. Rahel hielt äwa äare Kjinja un well sikj nich treesten loten, wiel dee aula wajch sent. Oba kjikjt mol, aus Herodes ieescht doot wia, kjeem dän Harn sien Enjel em Droom no Josef en Ägipten un säd: Moak die reed un nemm daut Kjint un siene Mutta un trakj trigj no Israel. Dan dee daut Kjint dootmoaken wullen, sent jestorwen. Dan muak hee sikj reed, neem daut Kjint un siene Mutta un kjeem trigj no Israel. Oba aus Josef hieed, daut Archelaus en sienen Voda Herodes siene Städ Kjennich äwa Juda wia, fercht hee sikj doahan to gonen. Dan befool Gott am em Droom, en Galiläa nenn to gonen, un hee kjeem no de Staut Nazaret un wond doa, daut et soo eromkjeem, aus de Profeet jesajcht haud: Hee saul Nazarenus heeten. Matäus, Kapitel 1. Daut Matäus-Evangelium. Dit sent Jesus Christus siene Staumvodasch, dee von David entstaumd, dee von Abraham entstaumd. Abraham wia Isaak sien Voda, Isaak Jakob siena, un Jakob wia Voda äwa Juda un siene Breeda. Juda worden derch Tamar Peres un Sera jebuaren. Peres wort Voda äwa Hesron un Hesron äwa Ram. Ram wort Voda äwa Aminadab, Aminadab äwa Nahason, un Nahason äwa Salma. Salma haud von Rahab dän Boas, un Boas haud Obed von Rut, un Obed wort Voda äwa Jesse. Jesse wort Kjennich David sien Voda. Un David haud von Uria siene Fru dän Salomo. Salomo wort Voda äwa Rehabeam, Rehabeam äwa Abia, un Abia äwa Asa. Asa wort Voda äwa Josafat, Josafat äwa Joram, un Joram äwa Usia. Usia wort Voda äwa Jotam, Jotam äwa Ahas, un Ahas äwa Hiskia. Hiskia wort Voda äwa Manasse, Manasse äwa Amon, un Amon äwa Josia. Josia wort dan Voda äwa Jekonja un siene Breeda, aus see von Babilon wajchjefieet worden. Un aus see ieescht no Babilon jebrocht wieren, wort Jekonja Voda äwa Sealtiel, un Sealtiel äwa Serubabel. Serubabel wort Voda äwa Abihud, Abihud äwa Eliakim, un Eliakim äwa Asor. Asor wort Voda äwa Zadok, Zadok äwa Achim, un Achim äwa Elihud. Elihud wort Voda äwa Eleazar, Eleazar äwa Matan, un Matan äwa Jakob. Jakob wort Voda äwa Josef, Marie äaren Maun, von dee Jesus jebuaren wort, dee de Christus heeten deed. Von Abraham bat David sent aules toop 14 Jeschlajchta. Un von David bat see no Babilon vebaunt worden, sent noch emol 14 Jeschlajchta. Un von de Vebaununk bat Christus kjeem, sent wada 14 Jeschlajchta. Jesus siene Jeburt passieed soo aus dit. Aus siene Mutta Marie dän Josef aunvetrut wort, word see en, daut see aul vom Heiljen Jeist een Kjint druach, ea hee äa no Hus neem. Josef äa Maun wia from un wull äa nich to Schaunden brinjen, oba plond äa heimlich to veloten. Oba aus hee dit jeplont haud, kjeem dän Harn sien Enjel no am em Droom un säd, Kapitel 4. Dan wort Jesus vom Jeist en de Wiltnis nenjebrocht, om doa vom Diewel vesocht to woaren. Un aus hee 40 Doag un 40 Nacht jefaust haud, wort hee hungrich. Dan kjeem de Vesieekja un säd to am: Wan du Gott sien Sän best, dan jebeed dise Steena, daut dee Broot woaren. Jesus säd: Daut steit jeschräwen: De Mensch saul nich bloos von Broot läwen, oba derch aul de Wieed, dee Gott jerät haft. Dan neem de Diewel am en de heilje Staut nenn un stald am opp de Tempelspetz un säd to am: Wan du Gott sien Sän best, dan sprinj erauf, dan daut steit jeschräwen: Hee woat siene Enjel schekjen, die opp de Henj to droagen, daut du die nich de Feet aun eenen Steen steeten woascht. Jesus säd to am: Daut steit uk jeschräwen: Du saust Gott, dienen Harn, nich vesieekjen. Dan neem de Diewel am opp een huagen Boajch nopp un leet am aule Kjennichrikje un äare Pracht opp Ieeden seenen un säd to am: Dit woa ekj die aula jäwen, wan du die ver mie bieejen un mie aunbäden woascht. Dan säd Jesus to am: Wajch met die, Soton! Daut steit jeschräwen: Du saust eenzich Gott, dienen Harn, aunbäden un deenen. Dan veleet de Diewel am, un de Enjel kjeemen un deenden am. Aus Jesus hieed, daut Johaun faustjenomen wia, trock hee no Galiläa. Hee veleet Nazaret un kjeem un wond en Kapernaum, daut en de Sebulon- un Naftali-Jäajent aum Mäa licht, daut et soo romkjeem, aus de Profeet Jesaja jesajcht haud: De Lenda Sebulon un Naftali, dee aum Mäa lijen, aun de aundre Sied vom Jordan, daut heidnische Galiläa, de Menschen, dee em Diestren sauten, haben een grootet Licht jeseenen. Un äwa dee, dee em diestren Doodeslaunt wonen, woat daut Licht schienen. Von dan funk Jesus aun to prädjen un säd: Kjieet om, dan daut Himmelrikj es hia. Aus Jesus aum Galiläischen Mäa jinkj, sach hee twee Breeda, Petrus un Andreas, daut Nat em Mäa schmieten, dan daut wieren Fescha. Un hee säd to an: Komt met mie met, un ekj woa ut ju Menschenfescha moaken. Un see veleeten plazlich äa Nat un jinjen met am met. Un aus see von doa wieda jinjen, sach hee noch twee Breeda, Jakob un Johanen, met äaren Voda Zebedäus toop en een Boot äare Nats reed moaken. Jesus roopt an, un dee veleeten plazlich daut Boot, uk äaren Voda, un jinjen met am met. Un Jesus jinkj derch gaunz Galiläa un lieed en äare Schoolen un prädijd daut Evangelium vom Rikj un heeld väl Menschen von äare Krankheiten un Liedenschoften. Un hee wort doaderch en gaunz Syrien beriemt. Un dee brochten aul äare Kranke no am, dee von veschiedne Liedenschoften jekwält worden ooda vom Diewel besäten wieren, dän Aunstoot hauden, un de Jelämde, un hee muak dee aula jesunt. Un ut Galiläa un de 10 Städa en Dekapolis un Jerusalem un Judäa un von hinjrem Jordan kjeemen am väl Volkj hinjaraun. Kapitel 5. Aus Jesus aul dee Menschen sach, jinkj hee opp een Boajch nopp un sad sikj dol, un siene Jinja saumelden sikj om am. Un hee funk aun, an to lieren un säd: Seelich sent dee, dee em Jeist oam sent, dan an jehieet daut Himmelrikj. Seelich sent de Truarende, dan an saul jetreest woaren. Seelich sent de Saunftmootje, ooda seelich sent, dee frintlich un bescheiden met aundre omgonen, dee sellen de Welt oawen. Seelich sent dee, dee een Hunga un Darscht no Jerajchtichkjeit haben, dan dee sellen saut woaren. Seelich sent dee, dee sikj äwa aundre erboarmen, äwa dee woat Gott sikj erboarmen. Seelich sent dee, dee een reinet Hoat haben, dan dee sellen Gott seenen. Seelich sent dee, dee doa Fräd moaken, dee sellen Gott siene Kjinja jenant woaren. Seelich sent dee, dee om Jerajchtichkjeits wellen vefolcht woaren, dan daut Himmelrikj es äat. Seelich sie jie, wan de Menschen äwa ju schellen, ju vefoljen, om mienetwellen, un aulahaunt Schlajchtet noräden, wan daut nich soo es. Siet froo un jetreest, dan daut woat ju em Himmel goot beloont woaren. Dan jrod soo haben see de Profeeten toojesat, dee ver ju wieren. Jie sent daut Solt opp Ieeden. Wan oba daut Solt dän Jeschmak veliest, wäa kaun daut wada soltich moaken? Daut es dan to nuscht to bruken aus toom Footstieej moaken, daut Menschen doabowen gonen. Jie sent daut Licht fa dise Welt. Daut es onmäajlich, ne Staut to vestäakjen, dee opp een Boajch jebut es. Kjeen Mensch stekjt ne Laump aun un bestelpt dee dan unja een Ama. Dee woat dan opp een Laumpenhoola jestalt, daut doa fa aulem em Hus Licht es. Soo lot uk jun Licht fa de Menschen schienen, daut see june goode Woakjen seenen un junen Voda em Himmel doafäa lowen. Denkjt nich, daut ekj jekomen sie, Moses sien Jesaz un daut, waut de Profeeten jelieet haben, to nuscht to moaken. Ekj sie nich jekomen, daut äwasied to brinjen, oba to erfellen. Velot ju doaropp, soo lang aus Himmel un Ieed stonen, woat nich een Sträakj ooda Punkt vom Jesaz jestrikjt woaren, bat daut aula erfelt es. Wan irjentwäa daut kjlanste Jeboot opphäft un de Menschen soo lieet, dee woat em Himmelrikj aus de Jerinjsta to stonen komen. Wäa de Jebooten oba helt un lieet, woat groot sennen em Himmelrikj. Dan dit saj ekj ju, wan june Jerajchtichkjeit nich woat bäta sennen aus de Schreftjelieede un Farisäa äare, woa jie niemols en daut Himmelrikj nenkomen. Jie haben jehieet, daut to dee en oole Tiet jesajcht wia: Du saust nich doot moaken, wäa oba doch doot moakt, woat ver Jerecht komen. Ekj oba saj ju, wäa sikj met sienen Brooda doll es, es aul schuldich ver em Jerecht to komen. Un wäa to sienen Brooda sajcht: Du dauchst nuscht, saul ver em Rot jestalt woaren. Wäa to sienen Brooda sajcht: Du Raka, es en Jefoa, en Hallenfia to komen. Wan du nom Altoa jeist, diene Gow to opfren, un die doabie felt, daut dien Brooda waut jäajen die haft, dan lot diene Gow doa ver em Altoa lijen un go un moak ieescht Fräd met dienen Brooda, un dan go un brinj Gott diene Gow, Gott to ieren. See, daut du met dienen Jäajna noch schwind opp dän Wajch nom Jerecht opp em Reinen kjemst, daut dee die nich dän Rechta äwajeft, un de Rechta die dan aum Wachtmeista utleewat, un dee die dan enstoppen lat. Ekj saj die woarhauftich, doa kjemst du nich rut, bat du daut latste Zent betolt hast. Jie haben jehieet, daut doa jesajcht wia: Du saust de Ehe nich bräakjen. Ekj oba saj ju, wäa een Frumensch doaropp aunkjikjt, daut hee äa haben mucht, haft bie sikj em Hoat aul met äa de Ehe jebroaken. Wan dien rajchtet Uag die veuasoakt to sindjen, dan riet daut ut un schmiet daut wajch. Daut es bäta, wan du een Poat vom Lief veliest, aus wan dien gaunza Lief enne Hal jeschmäten woat. Wan diene rajchte Haunt die veuasoakt toom sindjen, dan hack dee auf un schmiet dee wajch. Daut es väl bäta fa die, wan du een Jliet veliest, aus wan dien gaunza Lief enne Hal jeschmäten woat. Jesus sajcht hia nu wieda: Doa wia uk jesajcht: Wäa siene Fru well gonen loten, saul äa een Entlotungsschien utschriewen. Oba ekj saj ju, daut wäa emma siene Fru gonen lat, wan daut nich doawäajen es, daut see Ehebruch jedräwen haft, dee es doaraun schult, daut see ne Ehebräakjarin woat. Un wäa sikj äa friet, brakjt uk de Ehe. Dan hab jie uk jehieet, daut to oola Tiet jesajcht wia: Du saust nich faulsch schwieren, oba hoolen, waut du dän Harn jeschwoaren hast. Ekj oba saj ju, doot äwahaupt nich schwieren, nich biem Himmel, dan daut es Gott sien Troon, uk nich bie de Ieed, dan daut es siene Footbenkj, ooda bie Jerusalem, dan daut es dän grooten Kjennich siene Staut. Du saust uk nich bie dien ieejen Kopp schwieren, dan du kaust nich emol een Hoa witt ooda schwoat moaken. Lot jun Jo Jo sennen un jun Nä Nä sennen. Waut jie doaräwa gonen, kjemt vom Beesen. Jie haben uk jehieet, daut doa jesajcht wia: Een Uag fa een Uag un een Tän fa een Tän. Oba ekj saj ju, doot äwahaupt nich Rach äwen, wan ju wäa Orrajcht deit. Wan die wäa opp de rajchte Bak schleit, dan hool am de linkje uk han. Wan die wäa ver Jerecht nemt un dienen Rock velangt, dan jeff am uk dän Äwarock. Un wan wäa velangt, eene Miel met am to gonen, dan go twee Miel met am. Wan die wäa om waut prachat, dan jeff am daut. un saj dän nich auf, dee sikj von die waut lieen well. Jie haben jehieet, daut doa jesajcht es: Du saust dienen Noba goot sennen un diene Fiend haussen. Oba ekj saj ju, jie sellen june Fiend goot sennen un fa dee bäden, dee ju vefoljen, daut jie junen Voda em Himmel siene Kjinja kjennen sennen, dan hee lat siene Sonn oppgonen äwa Goode un Schlajchte, un lat et räajnen äwa de Jerajchte un Onjerajchte. Wan jie dee goot sent, dee ju goot sent, woo kjenn jie met een Loon räakjnen? Dan daut doonen soogoa de Taxkollakta. Un wan jie bloos june Frind frintlich bejreessen, waut doo jie mea aus aundre? Daut doonen soogoa de Heiden. Doarom mott jie volkomen sennen, soo aus jun Voda em Himmel volkomen es. Kapitel 6. Seet ju väa, daut jie june Gowen nich doaropp ver Menschen jäwen, daut jie wellen jeseenen sennen, wiels dan hab jie von junen Voda em Himmel aul met kjeenen Loon to räakjnen. Doarom, wan du diene Gow jefst, saust du nich met de Trompeet veropp blosen loten, soo aus de Heichla daut en de Schoolen un opp de Stroten doonen, om von de Menschen jeloft to woaren. Ekj saj ju en Woarheit, daut es aules, waut dee to kjrieen haben. Oba wan du diene Gow jefst, dan lot de linkje Haunt nich weeten, waut de rajchte deit, soo daut du em Jeheemen jefst, un dien Voda, dee daut Jeheeme weet, woat die daut beloonen. Un wan jie bäden, sell jie nich soo doonen aus de Heichla, dee stonen jieren en de Schoolen un opp de Gaussenakjen un bäden, daut de Menschen an seenen sellen. Un ekj saj ju en Woarheit, dee haben äaren Loon wajch. Oba wan jie bäden, got en june Stow un moakt de Däa too un bät to junen Voda em Jeheemen, un jun Voda, dee doa weet, waut em Jeheemen väajeit, woat ju doafäa loonen. Un wan jie bäden, rät nich väl ladje Wieed, aus de Heiden doonen. Dee meenen, see woaren jehieet, wan see väl Wieed brucken. Jie sellen nich soo sennen aus dee, dan jun Voda weet, waut jie brucken, ea jie doarom bäden. Jesus säd, see sullen soo bäden: Ons Voda em Himmel, dien Nomen saul heilich jehoolen woaren. Lot dien Rikj komen un dien Wellen opp Ieeden jrod soo jedonen woaren aus em Himmel. Jeff ons daut Broot, daut wie vondoag brucken. Vejeff ons onse Schult, soo aus wie dee vejäwen, dee sikj aun ons veschuldicht haben. Brinj ons nich en Vesieekjunk, oba bewoa ons fa dän Beesen. Dan daut Rikj un de Krauft un de Harlichkjeit sent eewich diene. Wan jie Menschen daut vejäwen, wan dee sikj jäajen ju vesindjen, woat jun himmlischa Voda ju uk vejäwen. Oba wan jie aundre Menschen äare Sinden nich vejäwen, woat jun Voda ju june Sinden uk nich vejäwen. Wan jie fausten, sell jie nich lange Jesechta moaken, soo aus de Heichla. Dee vestalen äare Jesechta, daut Menschen seenen sellen, daut see fausten. Ekj saj ju de Woarheit, dee haben äaren Loon aul wajch. Oba wan du fausten deist, dan wausch die dien Jesecht un besorj die de Hoa, soo daut nich de Menschen, oba jun Voda em Jeheemen daut sitt. Un dien Voda, dee doa weet, waut em Jeheemen väajeit, woat die doafäa loonen. Saumelt ju nich een Schauz opp Ieeden, wua Motten un Rosta daut fräten, un de Deew enbräakjen un daut stälen. Oba lajcht ju een Hab un Goot em Himmel aun, wua Motten un Rosta daut nich vefräten un de Deew nich nogrowen un stälen. Dan wua jun Schauz es, doa woat jun Hoat uk sennen. Daut Licht fa dän Lief es daut Uag. Wan daut Uag kloa kjikjt, woat doa aulewäajen Licht sennen. Wan daut Uag oba nich kloa kjikjt, dan es daut em gaunzen Kjarpa diesta. Wan nu daut, waut en die saul Licht sennen, dunkel es, woo groot woat dan de Diestanis sennen? Kjeena kaun twee Haren toojlikj deenen. Hee woat eenen haussen un dän aundren goot sennen, ooda hee woat aun eenen henjen un dän aundren veachten. Du kaust nich Gott uk dän Mamon beid deenen. Jesus sajcht hia: Ekj saj ju, doarom moakt ju nich Sorjen om jun Läwen, äwa waut jie äten un drinkjen sellen, uk nich om jun Lief, äwa waut jie auntrakjen sellen. Es daut Läwen nich mea aus daut Äten un de Lief mea aus de Kjleedunk? Kjikjt no de Väajel unja däm Himmel. Dee seien nich un arnten uk nich un saumlen nuscht enne Staulinj, un jun Voda em Himmel foodat dee doch. Sie jie nich mea wieet aus dee? Un wäa kaun sien Läwen derch em Sorjen uk bloos een bät velenjren? Un to waut moak jie ju Sorjen äwa Kjleedunk? Denkjt aun de Lelje oppe Stap, woo dee wausen. Dee oabeiden un spennen nich. Un doch saj ekj ju, selfst Salomo en aul siene Harlichkjeit wia nich soo aunjetrocken aus eena von dee. Un wan Gott daut Graus oppe Stap, daut vondoag läft un morjen em Owen jeschmäten woat, soo kjleeden deit, wudd hee ju dan nich noch ea kjleeden? Waut hab jie doch fa een kjleenen Gloowen! Doarom sell jie nich sorjen un sajen: Waut sell wie äten un waut sell wie drinkjen, ooda waut sell wie auntrakjen? Daut sent aules Sorjen, dee de Heiden sikj moaken, oba jun Voda em Himmel weet, daut jie daut aula brucken. Oba jie sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit, dan woa jie daut aundre uk aula kjrieen. Doarom moakt ju nich Sorjen om daut, waut morjen komen saul. Morjen woat fa sikj selfst sorjen. Jieda Dach haft fa sikj jenuach Trubbel. Kapitel 7. Doot nich aundre rechten, daut jie nich uk jerecht woaren. Dan jrod doano aus jie aundre rechten, woa jie uk jerecht woaren. Un doano aus jie aundre toomäten, woat ju toojemäten woaren. Wuarom kjikj jie no een Spoon en dien Brooda sien Uag un moakjst nich dän Balkjen en dien ieejen Uag? Ooda woo kaust du to dienen Brooda sajen: Lot mie dän Spletta ut dien Uag trakjen, wan du selfst een Balkjen em Uag hast? Du Heichla, trakj ieescht dän Balkjen ut dien ieejen Uag, dan woascht du seenen kjennen, dän Spletta ut dienen Brooda sien Uag to trakjen. Jäft de Hunj nich daut, waut heilich es, un schmiet june Perlen nich ver de Schwien, daut dee dee nich unja de Feet kjrieen un sikj dan äwahäa moaken un ju verieten. Froacht un jie woaren kjrieen, sieekjt un jie woaren finjen, klopt aun un ju woat opjemoakt woaren. Dan wäa doa frajcht, kjricht, un wäa doa sieekjt, finjt, un wäa doa aunklopt, fa däm woat opjemoakt. Wudd unja ju wäa sennen, dee sienen Sän wudd een Steen jäwen, wan dee am om Broot bäden wudd? Ooda wudd, wan dee am om een Fesch fruach, dee am dan eene Schlang jäwen wudd? Wan jie dan, soo schlajcht aus jie uk sent, doch weeten june Kjinja goode Gowen to jäwen, woo väl mea woat jun Voda em Himmel dee goode Dinja jäwen, dee am doarom bäden. Un waut emma jie wenschen, daut aundre ju doonen sellen, daut doot jie an uk. Daut es, waut daut Jesaz un de Profeeten lieren. Got derch de enje Puat nenn, dan de wiede Puat haft een breeden Wajch, dee en Vedoawen fieet, un väle gonen dän Wajch. Dan de Puat es enj un de Wajch es schmaul, dee toom Läwen fieet, un daut sent mau weinje, dee daut finjen. Seet ju väa fa dee, dee doa väajäwen Profeeten to sennen, un oba nich daut Rajchte lieren. Jie sellen dee aun äare Frucht kjanen. Woaren Wiendruwen von Hachelstruck ooda Fieejen von Distlen jeplocken? Jrod soo drajcht een gooda Boom goode Frucht un een schlajchta Boom schlajchte Frucht. Een gooda Boom kaun nich schlajchte Frucht droagen un een schlajchta Boom kaun nich goode Frucht droagen. Een Boom, dee nich goode Frucht drajcht, woat aufjehakt un em Fia jeschmäten. Soo sellen uk dee aun äare Frucht to kjanen sennen, dee nich rajcht lieren. Dee woaren nich aule en daut Himmelrikj komen, dee to mie Har, Har sajen. Doa komen bloos dee nenn, dee daut doonen, waut mien Voda em Himmel haben well. Aun janen Dach woaren väl to mie sajen: Har, Har, hab wie nich en dienen Nomen profezeit, un en dienen Nomen Diewel utjedräwen, un en dienen Nomen väl jewaultje Woakjen jedonen? Dan woa ekj to an sajen: Ekj hab ju noch nie jekjant. Wajch met ju, jie beese Wichta. Wäa miene Räd jehieet haft un deit, waut ekj jesajcht hab, es soo aus een Maun, dee sikj de Sach bedenkjt un sien Hus opp een Steenjrunt but. Un de Räajen foll un daut Wota kjeem, un aus de Wint aunfunk to blosen un om daut Hus to tooben, bleef daut stonen, wiel daut opp een Steen jebut wia. Un wäa emma miene Räd hieet un nich deit, waut ekj jesajcht hab, es aus een Noa, dee sien Hus opp een Saunt bud. Un aus dan de Räajen foll un daut Wota kjeem un de Wint aunfunk om daut Hus to tooben, foll daut met grootem Krachen toop. Un aus Jesus met siene Räden derch wia, staunden de Menschen äwa sien Lieren. Dan hee lieed soo aus eena, dee met Krauft doahinja stunt, un nich soo aus de Schreftjelieede. Kapitel 8. Aus Jesus vom Boajch rauf kjeem, jinjen am een grootet Schoof Menschen hinjaraun. Doa kjeem uk een Utsauzja, kjneed ver am un säd: Har, wan du west, du kaust mie rein moaken. Un hee strakjt siene Haunt ut, schieed am aun un säd: Daut es, waut ekj well, du best rein. Un plazlich wia hee von sien Utsauz loos. Un Jesus säd to am: See die väa, daut du daut kjeenem sajchst, oba go un stal die dän Priesta väa un brinj een Opfa, soo aus Moses befoolen haft, aus een Bewies fa diene Reinjunk fa de Menschen. Un aus Jesus en Kapernaum nenkjeem, kjeem am een Offizia entjäajen un säd to am: Har, mien Kjnajcht licht tus jelämt un en ferchtelje Weedoag. Un Jesus säd to am: Ekj well komen un am jesunt moaken. Oba de Offizia säd to Jesus: Har, ekj sie et nich wieet, daut du unja mien Dak kjemst. Saj du bloos een Wuat, dan woat mien Kjnajcht aul jesunt woaren. Dan ekj sie een Maun, dee unja Autoritäet steit, un hab Soldoten unja mie. Ekj saj to eenem: Go, un dee jeit. To een aundren: Komm, un dee kjemt. Un to mien Sklow: Doo dit, un dee deit daut. Aus Jesus daut hieed, wundad hee sikj un säd to dee, dee met am jinjen: Ekj mott ju woarhauftich sajen, soon Gloowen hab ekj nich emol en Israel jefungen. Ekj saj ju dit: Väle woaren vom Oosten un Wasten komen un en Himmelrikj met Abraham, Isaak un Jakob aum Desch setten, oba dee en daut Himmelrikj sennen sullen, woaren rut en de Diestanis jeschmäten woaren, wua see jaumerieren un met de Tänen knirschen. Un to dän Offizia säd Jesus: Go, daut woat soo woaren, aus du jejleeft hast. Un krakjt dan wort sien Deena jesunt. Aus Jesus bie Peter em Hus kjeem, sach hee, daut Peter siene Schwiamutta krank em Bad lach un daut Feeba haud. Hee foot äa aun de Haunt, un daut Feeba veleet äa. Dan stunt see opp un bedeend am. Dan zeowes brochten see väle no am, dee von beese Jeista besäten wieren, un Jesus brukt bloos een Wuat, de Jeista uttodriewen, un muak aul äare Kranke jesunt. Un doaderch wort daut Profeetenwuat erfelt, daut doa sajcht: Hee neem onse Lieden un onse Krankheiten opp sikj. Aus Jesus sach, daut noch soo väl Menschen om am stunden, befool hee äwa to foaren nom aundren Eewa. Un een Schreftjelieeda kjeem no am un säd: Meista, ekj well metkomen, wua emma du han jeist. Un Jesus säd to am: Fass haben äare Lajcha, de Väajel haben äare Nasta, oba de Menschensän haft nich een Plauz, sienen Kopp han to lajen. Dan säd een aundra Jinja: Lot mie ieescht gonen mienen Voda begrowen. Oba Jesus säd to am: Komm du met mie met un lot de Doodje äare Doodes selfst begrowen. Jesus stieech en daut Boot nenn un siene Jinja am hinjaraun. Wäarent Jesus schleep, kjeem plazlich een jewaultja Storm äwa daut Mäa, soo daut de Walen äwa daut Boot schluagen. Un see jinjen un wuaken Jesus opp un säden: Har, rad ons, wie komen om. Un hee säd to an: Wuarom es ju soo angst? Woo es jun Gloowen soo kjleen? Un Jesus stunt opp un befool dän Wint un de Walen sikj to lajen, un daut wort gaunz stell. Un de Menschen staunden doaräwa un säden: Waut es daut fa een Mensch, daut am soogoa Wint un Wota unjadon sent? Aus Jesus nom aundren Eewa en de Gadareena äa Launt kjeem, kjeemen am twee Mana entjäajen, dee von beese Jeista besäten wieren, dee sikj en ladje Jräwa opphilden un soo rietent wieren, daut sikj kjeena woagd, dän Wajch to gonen. Aus dee Jesus sagen, fungen dee aun to schrieen: Waut hast du met ons to doonen, Jesus, du Gottes Sän? Best du jekomen, ons ver de Tiet to kwälen? Un ziemlich enj auf grosden ne groote Häad Schwien. Dan prachaden de Diewel Jesus un säden: Wan du ons rutdriewen deist, dan lot ons en de Schwien nenfoaren. Un Jesus säd: Got. Dan kjeemen dee rut un fuaren en de Schwien nen, un de gaunze Häad Schwien moracht äwa däm Aufgrunt em Mäa nen un vesoopen. De Schwienshoad fluagen en de Staut nen un vetalden aules, waut passieet wia, un uk waut met de Mana passieet wia, dee von de beese Jeista wieren besäten jewast. Un aulemaun kjeem ut de Staut rut, Jesus to trafen. Un aus see am sagen, prachaden see am, äare Jäajent to veloten. Kapitel 9. Un Jesus stieech wada en daut Boot un fua no de aundre Sied, wua hee tus hieed. Un plazlich brochten see een jelämden Menschen no am, dän see opp een Bad druagen. Un aus Jesus äaren Gloowen sach, säd hee to dän Jelämden: "Sie mau mootich, mien Sän, diene Sinden sent die vejäft." Un eenje von de Schreftjelieede säden to sikj selfst: "Dis Mensch lastat." Jesus oba wist, waut see dochten, un säd to an: "Wuarom hab jie soone beese Jedanken em Hoat? Dan waut es leichta, to sajen: 'Die sent diene Sinden vejäft', ooda to sajen: 'Sto opp un go'? Oba junt to wiesen, daut de Menschensän hia opp Ieed de Krauft haft, Sinden to vejäwen, säd Jesus to dän Jelämden: 'Sto opp, nemm dien Bad un go no Hus.' Un hee stunt opp un jinkj no Hus. Aus de Menschen daut sagen, veschrocken see un lowden Gott, daut hee Menschen soone Krauft jejäft haud. Aus hee von doa wieda jinkj, sach hee Matäus en de Zollkollaktabood setten. Jesus säd to am: "Komm met mie met." Un hee stunt opp un jinkj met am met. Un aus Jesus em Hus aum Desch saut, kjeemen väl Taxkollakta un Sinda un saden sikj bie Jesus un siene Jinja dol. Un aus de Farisäa daut sagen, säden see to Jesus siene Jinja: "Wuarom at jun Meista met de Taxkollakta un Sinda toop?" Aus Jesus daut hieed, säd hee: "De Jesunde brucken dän Dokta nich, dän brucken mau de Kranke. Got un lieet, waut dit meent: Ekj well nich june Opfa, oba daut jie Erboarmen bewiesen. Ekj sie nich jekomen, de Jerajchte entoloden, oba daut de Sinda sikj bekjieren." Dan kjeemen Johanes siene Jinja no Jesus un fruagen am: "Wuarom doo wie un de Farisäa äare Jinja fausten, wan diene Jinja nich fausten?" Un Jesus säd to an: "Dän Briegaum siene Jast kjennen doch nich trurich sennen, soo lang aus de Briegaum bie an es. Oba de Dach kjemt, daut de Briegaum woat von an jenomen woaren, un dan woaren see fausten. Kjeena woat een oolet Kjleet met nieet Zeich flekjen, dan daut niee Flekj woat ensprinjen un loosrieten, un daut Loch woat jrata aus et verhäa wia. Un niea Wien woat uk nich en oole Wienladasch jegoten, dan dee wudd de Ladatusch opprieten un de Wien wudd vekwiddren, un daut Wienlada wia vebrukt. Oba niea Wien woat en niee Wienlada jegoten, un dan blift beides goot." Aus Jesus an dise Dinja vetald, kjeem von äare Väastona eena, kjneed sikj ver am un säd: "Miene Dochta es jrod jestorwen. Oba komm du un laj äa de Henj opp, dan woat dee wada oppläwen." Un Jesus stunt opp, un met siene Jinja toop jinkj hee met. Jrod dan kjeem ne Fru, dee aul 12 Joa unja äa Bleeden jeläden haud, un foot sien Kjleet aum Soom. See säd sikj: "Wan ekj bloos sien Kjleet aunfoten kunn, wudd ekj jeheelt woaren." Oba Jesus kjikjt sikj om un sach äa un säd: "Sie mau mootich, Dochta, dien Gloowen haft die jeheelt." Un de Fru wia von dee Stund aun jeheelt. Aus Jesus no dän Väastona sien Hus kjeem un de Fleetenspäla sach un hieed, waut de Menschen doavon Jetimmel muaken, säd hee: "Got emol aula rut. Daut Mäakje es nich doot, dee schlapt." Un see lachten am ut. Oba aus de Menschen ieescht aula buten wieren, jinkj hee nenn, foot daut Mäakje aun de Haunt un dee stunt opp. Un dit Nies räd sikj en de gaunze Jäajent rom. Aus Jesus von doa wieda jinkj, jinjen am twee blinje Mana hinjaraun un schrieejen lud: "Hab Erboarmen äwa ons, du David sien Sän." Aus Jesus em Hus nenn jinkj, jinjen de Blinje uk nenn no am, un Jesus säd to an: "Jleew jie, daut ekj daut doonen kaun?" See säden: "Jo, Har." Dan foot Jesus an aun de Uagen un säd: "Daut saul krakjt soo woaren, aus jie jejleeft haben." Un see kunnen seenen. Un Jesus säd an strenj, see sullen soo sorjen, daut daut kjeena wudd enwoaren. Oba see jinjen un muaken Jesus sienen Nomen groot en de gaunze Jäajent. Aus Jesus un dee, dee met am wieren, wajchjinjen, brochten see no am een stommen Maun, dee von een Diewel besäten wia. Un aus de Diewel ieescht rutjedräwen wia, räd de stomme Maun. Un de Lied wundaden sikj un säden: "Soo waut aus dit hab wie en Israel noch nich jeseenen." Oba de Farisäa säden: "Hee drift de Diewel derch de Diewel äaren Bowaschten ut." Un Jesus jinkj derch aule äare Jäajenden un Darpa un lieed en äare Schoolen un prädjd daut Evangelium von Gott sien Rikj un muak de Menschen jesunt von aul äare veschiedne Krankheiten. Un aus hee daut Volkj sach, jaumad am daut äwa an, dan see wieren vewillat un veloten, soo aus Schop onen Hoad. Dan säd hee to siene Jinja: "Doa es eene groote Arnt, oba doa sent mau weinich Oabeida. Bedd doch dän Harn, däm de Arnt jehieet, Oabeida to schekjen, de Arnt entobrinjen." Kapitel 10. Un Jesus roopt sikj siene 12 Jinja un jeef an de Macht, onreine Jeista uttodriewen un aulahaunt Krankheiten un Jebräakjen to heelen. Dit sent de 12 Apostel äare Nomes. Ieeschtens Simon, dee uk Peter heet, un sien Brooda Andres, Jakob un sien Brooda Johaun, Zebedäus siene Säns, Philipp un Bartolomäus, Thomas un Matäus de Taxkollekta, Jakob, Alfäus sien Sän, un Lebbaeus Thaddäus, Simon von Kana, un Judas Ischariot, dee am nohäa veroot. Dise 12 schekjt Jesus ut un säd to an: "Got nich mank de Heiden un got uk nich en de Samarita äare Städen. Got leewa no Israel äare velorne Schop. Un wan jie gonen, prädicht un sajcht an: Daut Himmelrikj es nu hia. Heelt de Kranke, woakt de Doodes opp, reinicht de Utsauzje un drieft de Diewel ut. Jie haben daut omsonst jekjräajen, jäft daut uk omsonst wieda. Nämt kjeen Golt, Selwa ooda Koppa em Gort. Nämt uk nich ne Tausch, uk nich twee Kjleeda ooda Schoo, uk nich een Stock met opp june Reis, dan een Oabeida es et wieet, daut hee vesorcht woat. Un wan jie en ne Staut ooda Darp nenkomen, seet ju no wäm rom, dee doatoo jeeejent es, ju to vesorjen, un blieft doa, bat jie wieda reisen. Un wan jie en een Hus nenkomen, jäft an jun Frädensgruss. Un wan daut Hus doatoo jeeejent es, dan lot jun Fräd doaräwa komen. Es et oba nich wieet, dan lot jun Fräd wada trigj no ju komen. Un wan ju wäa nich well oppnämen un no june Wieed horchen, dan got von doa wajch un scheddat ju dän Stoff von de Feet, wan jie daut Hus ooda de Staut veloten. Ekj saj ju gaunz opprechtich, aum Jerechtsdach woat et fa Sodom un Gomorra leichta sennen aus fa soone Staut. Seet emol, ekj schekj ju aus Schop medden mank de Welw. Doarom siet kluak aus de Schlangen un onschuldich aus de Duwen. Seet ju väa fa de Menschen, dee woaren ju ver Jerecht nämen un en june Schoolen priejlen. Un jie woaren ver Harscha un Kjennichs jebrocht woaren, wiel jie daut met mie hoolen, om ver an uk de Heiden Jetieejchnis auftolajen. Wan see ju väabrinjen woaren, dan siet nich beduat doaräwa, waut jie sajen sellen. Dan waut jie räden sellen, woat ju jrod dan jejäft woaren. Dan daut sent nich jie, dee doa räden, oba jun Voda sien Jeist woat derch ju räden. Een Brooda woat sienen Brooda toom Doot veroden, un soo uk een Voda sien ieejent Kjint. Kjinja woaren jäajen äare Elren oppstonen un dee toom Doot veuasoaken. Jie woaren om mienethaulwen von aulemaun jehaust woaren. Wäa oba bat aum Enj staunthauft blift, woat jerat woaren. Wan see ju en eene Staut vefoljen, dan fliecht no de aundre. Ekj saj ju de Woarheit, jie woaren en Israel nich en aule Städa jewast sennen, ea de Menschensän komen woat. Een Jinja steit nich bowa sien Meista un een Kjnajcht nich äwa sienen Harn. Fa een Jinja es daut jenuach, soo to sennen aus sien Meista, un fa een Deena soo aus sien Har. Wan see dän Husharn haben Beelzebub jenant, woo väl mea woaren see dee toosaten, dee to sien Hus jehieren? Fercht ju nich fa dee, dan doa es nuscht toojedakjt, daut nich woat oppjedakjt woaren. Doa es nuscht vestoaken, daut nich woat ver dän Dach komen. Waut ekj ju em Diestren saj, doavon rät em Dachen. Un waut ju em Ua jefuschelt woat, prädicht vom Husendak. Fercht ju nich fa dee, dee dän Lief dootmoaken kjennen, un de Seel oba nich dootmoaken kjennen. Fercht ju leewa fa dän, dee Lief uk Seel en eewje Vedoawen schmieten kaun. Woaren nich twee Spoalinja fa 1 Cent vekoft? Un doch felt nich eent vom Dak, onen daut jun Voda daut toolat. Soogoa june Hoa oppem Kopp sent jetalt. Doarom fercht ju nich, jie sent mea wieet aus väl Spoalinja. Wäa mie ver de Menschen bekjant, dän woa ekj uk ver mien Voda em Himmel bekjanen. Oba wäa sikj ver de Menschen nich opp miene Sied stalt, fa dän woa ekj uk nich enstonen ver mienen Voda em Himmel. Jleeft nich, daut ekj jekomen sie, Fräd en dise Welt to brinjen. Ekj sie nich jekomen, Fräd to brinjen, oba daut Schwieet. Ekj sie jekomen, een Maun jäajen sienen Voda to saten, un de Dochta jäajen äare Mutta, un de Schwiadochta jäajen äare Schwiamutta. Een Maun woat siene ieejne Husfamieljejlieda toom Fient haben. Wäa Voda ooda Mutta mea räakjent aus mie, un wäa Sän ooda Dochta leewa haft aus mie, es et nich wieet, eena von de Mienje to sennen. Un wäa nich sien Kjriez opp sikj nemt un met mie metkjemt, es et nich wieet, eena von de Mienje to sennen. Wäa sien ieejen Läwen finjt, woat daut velieren. Wäa sien Läwen om mienethaulwen veliest, woat daut finjen. Wäa ju oppnemt, nemt mie opp. Un wäa mie oppnemt, nemt dän opp, dee mie jeschekjt haft. Wäa een Profeeten oppnemt, wiel hee een Profeet es, woat een Profeetenloon kjrieen. Un wäa een jerajchten Mensch oppnemt, wiel dee jerajcht es, woat dänselwjen Loon kjrieen aus de Jerajchta. Un wäa eent von dise Jerinjste doarom een Drunk koldet Wota jeft, wiel hee mien Jinja es, ekj saj ju, dee woat secha dän Loon kjrieen. Kapitel 11. Aus Jesus siene Jinja unjarecht haud, jinkj hee wieda en äare Städa un lieed un prädijd. Un aus Johanes em Jefenkjnis hieed, waut Jesus deed, schekjt hee siene Jinja un leet froagen, auf hee dee wia, dee doa komen sull, ooda auf see no een aundren luren sullen. Un Jesus säd to an: Got, sajcht Johanen, waut jie hieren un seenen. De Blinje kjennen wada seenen, de Lomen kjennen gonen, de Leprakranke woaren rein, de Dowe kjennen wada hieren, Doodes stonen opp, un de Oame woat daut Evangelium jeprädicht. Seelich es, wäa nich twiewelt, daut ekj daut sie. Aus Johanen siene Jinja wajchjinjen, funk Jesus aun, to de väle Menschen von Johanen to räden. Hee säd: Aus jie no Stap jinjen Johanen to seenen, waut räakjend jie to seenen? Een Schelproa, daut de Wint han un häa weit? Waut wull jie seenen gonen? Een Maun en straume Kjleeda? Soone Menschen wonen wua en een Paulaust. Waut wull jie seenen gonen? Wull jie een Profeet seenen? Jo, un ekj saj ju, noch mea aus een Profeet. Dit es dee, von dän jeschräwen steit: Johanen es mien Bootschofta, dän ekj die verop schekj, dän Wajch fa die reed to moaken. Ekj saj ju de Woarheit, doa es nich een Mensch jebuaren, dee doa jrata es aus Johanen de Deepa. Un doch de kjlansta em Himmelrikj es jrata aus dee. Von dan aus Johanen prädijd bat nu, es daut Himmelrikj emma wada met Jewault aunjegräpen worden. Un dee doa Jewault eewen, proowen daut entonämen. Aule Profeeten un daut Jesaz profezeiden, bat Johanen kjeem. Un wan jie wellich sent, daut auntonämen, hee es de Elia, dee doa komen sull. Wäa Uaren haft toom horchen, däm lot horchen. Met waut kaun ekj de Menschen vondoag dän Dach vejlikjen? Dee sent soo aus Kjinja, dee sikj oppem Moakjplauz romstonen, un eene Grupp to de aundre sajcht: Wie spälden, un jie daunzten nich. Wie muaken Trua, un jie hielden nich. Ieescht kjeem Johanen, dee eet un drunk nich, dan säden see: Dee haft een Diewel. De Menschensän kjeem, un dee deed äten un drinkjen. Dan säden see: Kjikjt no dän Fräta un Supa, een Frint aun Taxkollakta un Sinda. Un doch rajchtfoadicht de Weisheit sikj derch daut, waut see deit. Dan funk Jesus aun, de Städa, wua hee de mieeschte groote Wunda jedonen haud, daut väatoholen, daut see sikj nich bekjieet hauden. Wee die, Chorazin! Wee die, Bethsaida! Wan dee groote Wunda, dee ekj bie junt deed, en Tirus un Sidon wieren passieet, dee hauden sikj lenjst Sakj omjewekjelt, sikj enne Ausch jesat un Buße jedonen. Oba ekj saj junt dit: Aum Jerechtsdach woaren Tirus un Sidon leichta aufkomen aus jie woaren. Un du, Kapernaum, best du nich bat aum Himmel jehowen worden? Du woascht enne Hal jeschmäten woaren. Dan wan dee groote Woakjen, dee bie junt jedonen worden, wieren en Sodom passieet, daut stunt noch vondoag dän Dach. Oba ekj saj junt dit: Daut woat fa Sodom leichta sennen aum Jerechtsdach aus fa die. Doaropp säd Jesus: Voda un Har äwa Himmel un Ieed, ekj dank die, daut du dit fa de Weise un Jelieede jeheem jehoolen hast, un hast de kjleene Kjinja daut openboat. Jo, Voda, dit es soo, aus die daut jefoll. Aules, waut ekj hab, es mie vom Voda jejäft worden. Un dän Sän kjant sest kjeena aus de Voda, un dän Voda kjant sest kjeena aus de Sän, un wäm emma de Sän met am bekaunt moaken well. Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent, un ekj woa junt Ru jäwen. Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie, dan ekj sie leeftolich un sieekj em Hoaten nich no huage Ea, un jie woaren Ru finjen fa june Seelen. Dan mien Joch drekjt nich, un miene Laust es leicht. Kapitel 12. En dee Tiet jinkj Jesus aum Sabat derch de Jetreidflekja, un siene Jinja wieren hungrich un plokten sikj Oaren un eeten. Aus de Farisäa daut sagen, säden dee to am: Kjikj, diene Jinja doonen waut, daut daut Jesaz aum Sabat nich erlaubt. Hee säd to an: Hab jie nich jeläst, waut David deed, aus hee hungrich wia, un dee, dee met am wieren? Woo hee em Gotteshus jinkj un daut Broot eet, daut Gott jeweiht wia, waut doa jäajen em Jesaz wia fa am to äten un fa dee, dee met am wieren, dan daut wia bloos fa de Priesta. Ooda hab jie nich jeläst, woo aum Sabat de Priesta em Tempel dän Sabat veonreinjen un doch onschuldich bliewen? Ekj saj junt, hia es wäa jrata aus de Tempel. Un wan jie vestonen hauden, waut dit meent: Ekj well nich Opfa, oba Erboarmen, dan haud jie dän Onschuldjen nich vedaumt. Dan de Menschensän es Har äwa dän Sabat. Jesus veleet doa un jinkj enne School nenn un trof doa een Mensch, dee ne vedrieeje Haunt haud. Dan fruagen see am, auf et rajcht wia, aum Sabat to heelen. Dit fruagen see, om ne Uasoak jäajen am to finjen. Hee säd to an: Es mank junt irjentwäa, wan däm een Schop aum Sabat aum Bodem felt, dee daut nich wudd to hoolen kjrieen un ruthäwen? Un woo väl mea es een Mensch nich wieet aus een Schop? Doarom es et rajcht, aum Sabat Goodet to doonen. Dan säd hee to dän Maun: Strakj diene Haunt ut. Hee deed daut, un dee wia doajestalt, kjoanich soo aus de aundre. Oba de Farisäa jinjen rut un beroden, woo see am äwa Sied brinjen kunnen. Wiel Jesus dit wist, jinkj hee von doa wajch, un am kjeemen väl Menschen hinjaraun, un hee heeld dee aula. Un hee veboot an strenj to sajen, wäa hee wia. Dit deed hee doawäajen, daut et soo romkomen sull, aus de Profeet Jesaja von am jesajcht haud: Kjikj emol, no mienen Kjnajcht, dän ekj mie jewält hab. Ekj sie am goot, un miene Seel es sea tofräd met am. Ekj woa am met mienen Jeist fellen, un hee woat de Velkja sajen, waut rajcht es. Hee woat nich Striet un Loam aunstalen, un siene Stemm woaren see nich oppe Gaussen hieren. Hee woat daut enjekjnekjte Rua nich gaunz aufbräakjen, un een Licht, daut noch flakat, woat hee nich utpusten, bat hee daut bat doa brinjt, daut de Jerajchtichkjeit woat de Äwahaunt haben. Un opp sienen Nomen woaren de Velkja äare Hopnunk saten. Dan brochten de Menschen een blinjen, stommen Maun no Jesus, dee von een beesen Jeist besäten wia, un hee heeld dän, daut de Maun räden un seenen kunn. Un de Menschen vewundaden sikj un säden: Kaun dit David sien Sän sennen? Oba aus de Farisäa daut hieeden, dee säden: Daut es bloos derch Beelzebub, dän bowaschten Diewel, daut hee Diewel utdriewen deit. Jesus wist, waut see dochten, un säd to an: Jieda Rikj, daut en sikj selfst nich eenich es, jeit to Grunt. Un jieda Staut ooda Hus, daut en sikj selfst nich eenich es, kaun nich bestonen. Un wan een Soton dän aundren utdrift, oabeit hee jäajen sikj selfst. Woo saul dan sien Rikj bestonen? Un wan ekj derch Beelzebub Diewel utdriew, derch wäm driewen june Säns dee ut? Doarom woaren see june Rechta sennen. Oba wan daut derch Gott sien Jeist es, daut ekj Diewel utdriew, dan es Gott sien Rikj aul äwa ju jekomen. Ooda woo kaun irjentwäa en een stoakjen Maun sien Hus enenbräakjen un am siene Sachen wajchnämen, wan hee dän Stoakjen nich ieescht binjen deit? Ieescht mau dan kaun hee sien Hus utplindren. Wäa nich met mie helt, es jäajen mie, un wäa nich met mie saumelt, dee vestreit. Doarom saj ekj ju, dän Menschen woaren aule Sinden un Lastrungen vejäft woaren. Oba de Lastrunk jäajen dän Heiljen Jeist woat nich vejäft woaren. Wäa jäajen dän Menschensän rät, woat Vejäwunk kjrieen. Oba irjentwäa, dee jäajen dän Heiljen Jeist rät, woat nich Vejäwunk kjrieen, nich en dise Tiet, uk nich en dee, dee nohäa kjemt. Om goode Frucht to haben, mott een gooda Boom sennen. Dan wan een Boom nich goot es, woat de Frucht uk nich goot sennen. Jie Schlangenbrootsel, woo kjenn jie Goodet räden, wan jie schlajcht sent? Dan wuavon daut Hoat voll es, doavon rät daut Mul. Een gooda Mensch brinjt ut siene goode Koma Goodet erut, un een schlajchta Mensch brinjt ut siene schlajchte Koma Schlajchtet erut. Ekj saj ju dit: Aum Jerechtsdach woat de Mensch Räakjenschoft jäwen fa jieda onnützlichet Wuat, daut hee jerät haft. Dan derch june ieejne Wieed woa jie jerajchtfoadicht, un derch june ieejne Wieed woa jie vedaumt. Dan säden de Farisäa un Schreftjelieede to am: Meista, wie wudden jieren een Tieekjen von die seenen. Oba hee säd to an: Een beeset, ehebräakjerischet Jeschlajcht sieekjt no een Tieekjen, oba an woat sest kjeen Tieekjen jejäft woaren aus daut vom Profeeten Jona. Soo aus Jona dree Doag un dree Nacht em Fesch sien Buck wia, soo woat de Menschensän dree Doag un dree Nacht medden enne Ieed sennen. De Menschen von Ninive woaren aum Jerecht oppstonen un dit Jeschlajcht vedaumen, dan dee bekjieeden sikj, aus Jona prädjd. Un kjikjt emol, hia es eena jrata aus Jona wia. De Kjennijin ut däm Sieden woat aum Jerecht oppstonen un dit Jeschlajcht vedaumen. Dan see kjeem von de aundre Kaunt Welt, Salomo siene Weisheit to hieren. Un kjikjt, hia es eena jrata aus Salomo. Wan de onreine Jeist ut een Mensch erutfoat, jeit dee derch drieeje Wiltnisse un sieekjt no Ru un finjt dee oba nich. Dan sajcht hee sikj: Ekj woa trigj no mien Hus gonen, von wua ekj kjeem. Un wan hee trigj kjemt, finjt hee daut Hus ladich, rein un oppjerieemt. Dan jeit hee un holt sikj säwen aundre Jeista, dee oaja sent aus hee selfst, un trakjen en un wonen doa. Un daut es met soonen Mensch toolatst schlemma aus et verhäa wia. Un soo woat et dit beese Jeschlajcht uk gonen. Aus Jesus noch to aul de Menschen räd, stunden siene Mutta un siene Breeda buten un wullen am seenen. Dan säd am wäa: Diene Mutta un diene Breeda stonen buten, dee wellen met die räden. Hee säd: Wäa es miene Mutta? Un wäa sent miene Breeda? Hee wees no siene Jinja un säd: Hia sent miene Mutta un miene Breeda. Wäa daut deit, waut mien Voda em Himmel velangt to doonen, es mien Brooda, miene Sesta un miene Mutta. Kapitel 13. Dänselwjen Dach jinkj Jesus ut däm Hus rut, jinkj aum Mäa un sad sikj dol. Un om am saumelden sikj soo väl Menschen, daut hee en een Boot stieech un sikj doa dol sad, un de Menschen stunden aum Eewa. Un hee vetald an maunchet derch Jlikjnisse. Hee säd: Doa wia een Maun, dee jinkj seien. Un aus hee seid, foll walkjet opp een Stich, un de Väajel kjeemen un frauten daut opp. Waut von de Sot foll opp steenajen Bodem, wua nich väl Ieed wia, un daut jinkj fuat opp, wiel doa nich deepe Ieed wia. Oba aus de Sonn oppjinkj, vebrend daut, un wiel daut nich Wartlen haud, vedrieejd daut. Waut Sot foll mank Distlen, un de Distlen wossen opp un stekjten daut. Dan foll uk Sot opp een gooden Launt un brocht Frucht. Walkjet brocht 100-mol, walkjet 60 un walkjet 30-mol soo väl aus jeseit wia. Wäa Uaren haft, dän lot horchen. Dan kjeemen de Jinja no am un fruagen, wuarom hee to jane en Jlikjnisse jerät haud. Doaropp auntwuad hee an: Wiel junt daut jejäft es, de Jeheemnisse vom Himmelrikj to vestonen, jane oba es daut nich jejäft worden. Dan wäa emma doa haft, däm woat mea jejäft woaren, daut hee mea aus jenuach haft. Wäa oba nich haft, von däm woat noch daut jenomen woaren, waut hee haft. Doarom räd ekj to an derch Jlikjnisse. Dan see seenen nich, wan see uk kjikjen, un hieren nich, wan see uk horchen, un vestonen uk nich. En dän es Jesaja sien Profeetenwuat woa: Jie woaren emma hieren, oba niemols vestonen. Jie woaren emma kjikjen, oba woaren daut nich seenen. Dan dit Volkj es em Hoaten vehoat, haft sikj de Uaren toojestoppt un moakt de Uagen too. Sest kunnen see met de Uagen seenen un met de Uaren hieren un em Hoaten vestonen un dan omkjieren, dan wudd ekj an heelen. Oba june Uagen sent jesäajent, dan dee seenen, un june Uaren, dan dee hieren. Dan ekj saj junt de Woarheit: Väle Profeeten un jerajchte Mana wudden jieren jeseenen haben, waut jie seenen, oba haben daut nich jeseenen, un hieren, waut jie hieren, oba haben daut nich jehieet. Dan horcht no daut Jlikjnis von dän Maun, dee doa seien jinkj, waut daut meent. Wan irjentwäa daut Wuat vom Gottesrikj hieet un vesteit nich, waut daut meent, dan kjemt de Beesa un fipst am daut wajch, waut en sien Hoat jeseit es. Dit es daut, waut oppem Stich jeseit wia. Un waut oppem Steenajen jeseit wia, es soo: Daut es eena, dee daut Wuat hieet un fuat met Freiden oppnemt. Oba dee haft nich Wartlen, un daut helt mau eene korte Tiet väa. Un wan irjent Lieden ooda Vefoljunk wäajen daut Wuat kjemt, felt hee plazlich auf. Un daut, waut mank de Disteln jeseit wia, sajcht, daut es eena, dee daut Wuat hieet, oba de Sorjen en dise Welt un de Freid aum Rikjdom stekjen daut Wuat, un daut kaun nich Frucht droagen. Un waut opp goode Ieed jeseit es, sajcht dit: Daut es eena, dee daut Wuat hieet un vesteit, un daut doano Frucht drajcht un brinjt, 100 ooda 60 ooda 30 mol soo väl aus jeseit wort. Jesus stald an noch een Jlikjnis väa un säd: Daut Himmelrikj es met een Maun to vejlikjen, dee goode Sot opp siene Stap seid. Wäarent de Menschen schleepen, kjeem sien Fient un seid Onkrut mank sien Weit un jinkj doavon. Un aus de Plaunten oppkjeemen un Frucht kjrieejen, kjeem daut Onkrut uk ver dän Dach. Dan kjeemen dän Wirtschofta siene Deena un säden: Har, hast du nich goode Sot opp dienen Acka jeseit? Wua kjemt daut Onkrut häa? Hee säd to an: Daut haft een Fient jedonen. Dan säden de Deena to am: Sell wie dan gonen daut rutsaumlen? Oba hee säd: Nä, daut jie nich biem Weiden dän Weit uk utrieten. Lot daut beides bat dem Eifst stonen. Un wan et ieescht Eifst es, dan woa ekj de Drascha schekjen, daut Onkrut en Bunj binjen un vebrennen, un dän Weit em Spikja to saumlen. Un Jesus vetald noch een aundret Jlikjnis. Hee säd: Daut Himmelrikj es met een Samkuarn to vejlikjen, daut een Maun neem un en sienen Acka seid. Daut es daut kjlanste Sotkuarn, oba wan daut ieescht jewossen es, es et met von daut jratste Struck un woat een Boom, soo daut de Väajel komen un sikj en de Asta äare Nasta buen. Hee vetald dan noch een Jlikjnis. Met däm Himmelrikj es daut soo, aus wan eene Fru Häw em Dieech nenkjnät, wuaderch daut gaunze Stekj Dieech oppjeit. Aul dit räd Jesus to de väle Menschen en Jlikjnisse un räd to an nich aundasch aus derch Jlikjnisse, daut et soo rom kjeem, aus de Profeet jesajcht haud: Ekj woa en Jlikjnisse räden. Ekj woa von Dinj räden, dee von Aunfank Welt sent jeheem jehoolen. Dan leet Jesus daut Volkj gonen un jinkj em Hus nenn. Un siene Jinja kjeemen no am un säden: Saj ons, waut daut Jlikjnis vom Onkrut opp de Stap bediet. Hee auntwuad un säd to an: Dee, dee de goode Sot seid, daut wia de Gottessän. De Acka es de Welt. De goode Sot sent dee, dee toom Himmelrikj jehieren. Un daut Onkrut sent dee, dee dän Beesen jehieren. De Fient, dee daut seit, es de Diewel. De Eifst es dan, wan dise Tiet to Enj kjemt, un de Drascha sent de Enjel. Jrod soo aus daut Krut utjeräten un em Fia jeschmäten woat, soo woat et uk sennen, wan dise Tiet to Enj kjemt. De Menschensän woat siene Enjel schekjen, aules ut sien Rikj erut to saumlen, waut doa err fieet un wäa jesatzloos es, un woat dee em flaumenden Owen schmieten. Doa woaren de Menschen jaumrierent schrieen un met de Tänen knirschen. Dan woaren de Jerajchte en äaren Voda sien Kjennichrikj schienen aus de Sonn. Wäa de Uaren haft, däm lot horchen. Met daut Himmelrikj es daut soo aus met een Schauz, dee opp de Stap vegroft es, dän een Maun funk, un dan vestuak, un en siene Freid jinkj un aules vekoft, un daut Stekj Launt koft. Dan es daut Himmelrikj uk met een Haundelsmaun to vejlikjen, dee no feine Parlen socht. Dee dan, aus hee eene sea wieetvolle Parl funk, jinkj un vekoft aules, waut hee haud, daut hee de Parl kjeepen kunn. Dan es daut Himmelrikj uk soo aus een Nat, daut em Mäa jeschmäten woat, un aule veschiedenste Sorten Fesch saumelt. Un wan daut ieescht voll es, schrapen see daut om äwa, un dan saten de Menschen sikj dol un saumlen de goode en Jefäsa, un de schlajchte woaren wajchjeschmäten. Soo woat et uk sennen, wan dise Tiet to Enj kjemt. Dan woaren de Enjel komen un de Beese un de Jerajchte uteneen saumlen. De Schlajchte woaren see em Fia schmieten, doa woaren de Menschen hielen un met de Tänen knirschen. Hab jie dit aula vestonen? See säden to am: Jo. Hee säd to an: Daut es, wuarom jieda Schreftjelieeda, dee äwa daut Himmelrikj belieet es, soo es aus een Hushoola, dee ut siene Schauzkoma Oolet uk Nieet ver dän Dach brinjt. Aus Jesus derch wia met siene Jlikjnisse vetalen, jinkj hee von doa wieda. Un aus hee no siene Staut kjeem, wua hee tus jehieed, lieed hee an en äare Schoolen, soo daut see sikj vewundaden un säden: Wua komen disem soone Weisheit un Wundawoakjen häa? Es dit nich dän Holtoabeida sien Sän? Un heet siene Mutta nich Marie, un siene Breeda Jakob, Josef, Simon un Judas? Un sent siene Sestren nich aula bie ons? Woo haft dis Mensch daut aula häa? Un see stieeden sikj äwa am. Oba Jesus säd to an: Een Profeet woat noch nich weinja jeieet aus en sien ieejen Launt, en sien ieejen Hus. Un hee deed doa nich väl Wundawoakjen, wiels see nich jleewden. Kapitel 14. En dise Tiet kjrieech Herodes de Kjennich to hieren, waut äwa Jesus vetalt wort. Dan säd hee to siene Deena: Daut es Johanes de Deepa, dee es vom Doot oppjestonen. Un daut es de Uasoak, daut hee de Krauft haft, de Wundawoakjen to doonen. Dan Herodes haud Johanes faustjenomen, am binjen un enstoppen loten wäajen Herodias, sien Brooda Philip siene Fru. Dan Johanes säd to am: Daut es nich rajcht, daut du äa hast. Herodes wull dän Johanes jieren dootjemoakt haben, oba hee fercht sikj ver de Menschen, dan dee hilden Johanes fa een Profeet. Oba aus Herodes sien Jeburtsdach kjeem, daunst Herodias äare Dochta ver Herodes siene Jesalschoft, un am jefoll daut. Hee schwieed doaropp, daut hee äa irjentwaut jäwen wudd, wuano see froagen wudd. Äare Mutta drenjd doaropp, daut see doarom aunhoolen sull, daut äa opp ne Schiew Johanes dän Deepa sien Kopp jebrocht wort. Daut deed dän Kjennich leet, oba om sien Vespräakjen to hoolen un om siene Jast äarthaulwen, befool hee daut to doonen. Hee schekjt un leet Johanes em Jefenkjnis dän Kopp aufhacken, un daut Mäakje wort de Kopp opp ne Schiew jebrocht, un see brocht äare Mutta dän. Un siene Jinja kjeemen, neemen sien Lief un begroowen dän, un jinjen un säden Jesus daut. Aus Jesus daut hieed, reisd hee wieda un fua en een Boot no ne eensome Städ, dan hee wull auleen sennen. Oba aus de Menschen daut hieeden, kjeemen dee ut de Städa un kjeemen am to Foot hinjaraun. Un aus hee aum Eewa kjeem, sach hee de väle Menschen, un am jaumad daut äwa an, un hee heeld de Kranke. Aus et Owent wort, kjeemen de Jinja un säden to am: Wie sent hia en de Wiltnis, un daut es aul lot. Schekj de Menschen wajch, daut dee no de Darpa gonen un sikj Äten kjeepen. Jesus säd to an: Daut es nich needich, daut dee wajch gonen. Jäft jie dee to äten. See säden to am: Wie haben hia bloos fief Broot un twee Fesch. Un hee säd: Brinjt mie dee mol häa. Dan säd Jesus to de Menschen, see sullen sikj opp däm Graus dolsaten. Un dan neem hee de fief Broot un de twee Fesch, kjikjt nopp nom Himmel un spruak een Dankjebäd, bruak daut Broot un jeef de Jinja daut, un dee jeewen de Menschen daut. Un dee auten sikj aula saut. Dan lausden see noch 12 Kjarw voll toop, waut doa äwajebläwen wia. Un daut wieren bie 5000 Maun, onen Frues un Kjinja, dee doa jejäten hauden. Dan befool Jesus siene Jinja, en Boot to stieen un no de aundre Sied to foaren, wäarent hee vom Volkj Aufscheet neem. Un aus de Menschen wajch wieren, jinkj hee fa sikj auleen opp een Boajch to bäden. Aus et Owent wort, wia hee fa sikj auleen. Oba daut Boot wia nu aul een Enj vom Launt auf un wort von de Walen han un häa jeschmäten, un de Wint wia an jäajenaun. Soo bie Klock 3 zemorjes kjeem Jesus an opp däm Wota entjäajen jegonen. Oba aus de Jinja am sagen opp däm Wota gonen, wia an schrakjlich angst un säden: Daut es een Jespanst, un schrieen ferchtalich. Oba Jesus räd fua to an un säd: Enjst junt nich, dit sie ekj. Peter säd to am: Har, wan du daut best, dan saj, daut ekj opp däm Wota no die komen saul. Jesus säd: Komm. Peter stieech ut däm Boot rut un jinkj opp däm Wota no Jesus opp too. Oba aus hee dän Wint sach, wort am angst un funk aun unja to gonen. Dan schrieech hee: Har, rad mie! Jesus strakjt fua de Haunt ut un kjrieech am to hoolen un säd to am: O Mensch, du hast een kjleenen Gloowen. Wuarom twiewelst du? Un aus see em Boot nenstieejen, wort de Wint stell. Un de aundre em Boot kjeemen un bäden am aun un säden: Du best woarhauftich Gott sien Sän. Aus see äwajefoaren wieren, launden see en Gennesaret. Un aus de Menschen am doa enworden, leeten see daut aulem en äare Omjäajent weeten. Un dee brochten aul äare Kranke no am un prachaden am, daut hee an bloos sull loten sienen Soom aum Kjleet aunfoten. Un wäa emma am aunschieed, wia gaunz jesunt. Kapitel 15. Dan kjeemen Farisäa un Schreftjelieede von Jerusalem no Jesus un säden: Wuarom hoolen diene Jinja sikj nich aun de Eltesten äare Väaschreften? Dan see wauschen sikj nich de Henj ver däm Äten. Un hee säd to an: Un wuarom sat jie Gott sien Jeboot aun Sied, daut jie june Väaschreften hoolen kjennen? Dan Gott befool, Voda un Mutta to ieren, un wäa Voda un Mutta flieekjt, saul met däm Doot bestroft woaren. Oba jie sajen, wan wäa to Voda un Mutta sajcht: Daut, waut ju von mie to goot komen kunn, es Gott äwajäft, dan brukt hee Voda un Mutta nich ieren. Un soo hab jie, om june Väaschreften to hoolen, Gott sien Wuat to nuscht jemoakt. Jie Heichla, de Profeet Jesaja haft von ju gaunz rajcht jesajcht: Dit Volkj ieet mie met de Leppen, oba äa Hoat es wiet auf von mie. Doarom es äa Gottesdeenst vejäfs, dan waut see lieren, sent Menschenjebooten. Un Jesus roopt de Menschen no sikj un säd to an: Horcht häa un vestot dit. Waut een Mensch veonreinicht, es nich daut, waut em Mul nenjeit, oba daut, waut ut däm Mul rutkjemt, veonreinicht am. Dan kjeemen de Jinja no am un säden: Weetst du uk, daut de Farisäa jestat wieren, aus dee hieeden, waut du sädst? Hee säd: Aule Plaunten, dee mien himlischa Voda nich jeplaunt haft, woaren utjeräten woaren. Lot dee doch. Daut sent blinje Blinjenleida. Un wan een blinja Maun een aundren Blinjen leit, faulen dee beid em Growen. Oba Peter säd: Moak ons daut Jlikjnis dietlich. Un hee säd: Vesto jie daut uk noch emma nuscht? Weet jie nich, daut aules, waut derch een Mensch sien Mul nenjeit, jeit en de Moagen nenn un von doa wada rut? Oba waut ut däm Mul rut kjemt, kjemt ut däm Hoat un veonreinicht dän Mensch. De beese Jedanken, dee toom Mort, Ehebruch, Hurarie, Stälen, faulsche Jetieejnis un gotteslastaliche Räden fieren, dee komen ut däm Hoaten. Dit es, waut een Mensch onrein moakt. Oba wan een Mensch sikj ver däm Äten nich de Henj wauscht, daut veonreinicht am nich. Dan jinkj Jesus von doa no de Jäajenden, wua Tirus un Sidon lijen. Un dan kjeem am von doa eene kanaanitische Fru entjäajen un funk aun to schrieen: O Har, du David sien Sän, erboarm die äwa mie. Miene Dochta woat schrakjlich von een beesen Jeist jeploacht. Oba Jesus jeef äa kjeene Auntwuat. Siene Jinja oba kjeemen un prachaden am: Schekj de Fru wajch, dee schricht ons hinjaraun. Jesus säd: Ekj sie bloos no de veloarne Schop ut Israel jeschekjt. See kjeemen oba un kjneed sikj ver am un säd: Har, halp mie. Un hee säd to äa: Daut es nich rajcht, de Kjinja äa Broot to nämen un de Hunj väatoschmieten. See säd: Jo, Har, ekj weet, un doch äten de Hunj, waut de Haren vom Desch felt. Dan säd Jesus to äa: O Fru, du hast een grooten Gloowen. Du saust kjrieen, waut du die wenschst. Un äare Dochta wia platzlich jesunt. Dan jinkj Jesus von doa velenjd däm Galiläischen Mäa. Hee jinkj opp een Boajch nopp un sad sikj doa dol. Dan kjeem een grootet Schoowa Menschen no am un brochten äare Lome, Blinje, Stomme, Kjrepels un maunche aundre un läden Jesus dee ver de Feet, un hee heeld dee. De Menschen vewundaden sikj, aus see de Stomme räden hieeden, de Kjrepels gonen sagen un de Lome jeheelt sagen, un daut de Blinje seenen kunnen, un see lowden Israel äaren Gott. Dan roopt Jesus sikj siene Jinja un säd to an: Mie jaumat daut äwa de väle Menschen, dan dee sent hia nu aul dree Doag bie mie jewast un haben nuscht to äten. Un ekj well dee nich hungrich wajchschekjen, dan dee kunnen hinjawäajes toopbräakjen. Dan säden siene Jinja to am: Wua kjenn wie hia enne Wiltnis jenuach Broot kjrieen, soon Schoof Menschen saut to moaken? Jesus fruach an, woo väl Broot see hauden. See säden to am: Säwen un een poa kjleene Fesch. Dan befool hee de Menschen, sikj opp de Ieed dol to saten. Dan neem hee de säwen Broot un de Fesch un dankt doafäa. Hee bruak dee un jeef de Jinja dee, un de Jinja jeewen de Menschen dee. Dan auten dee aula un worden saut. Un see lausen noch säwen groote Kjarw voll Brocken toop, dee noch äwajebläwen wieren. Doa hauden 4000 Maun jejäten. Daut es Frues un Kjinja nich metjetalt. Un aus Jesus de Menschen wajchjeschekjt haud, stieech hee en Boot un kjeem en de Magdalische Jäajent aun. Kapitel 16. Un de Farisäa un Saduzäa kjeemen, un om am opp de Proow to stalen, fruagen see am no een Tieekjen vom Himmel. Siene Auntwuat wia: Wan Owent woat, saj jie, daut woat scheenet Wada sennen, dan de Himmel es root. Un zemorjes saj jie, daut dreift met Storm, dan de Himmel es root un dunkel. Jie Heichla, jie kjennen daut Wada dieden, doano waut aum Himmel to seenen es. Oba de Tieekjens, dee de Tiet aundieden, kjan jie nich. Dit es een beeset, ehebräakjerischet Jeschlajcht, daut no een Tieekjen sieekjt, oba an saul kjeen Tieekjen jejäft woaren, buta daut Tieekjen von Jona. Un hee leet an doabie un jinkj wajch. Aus de Jinja aun de aundre Sied aunkjeemen, hauden see vejäten Broot mettonämen. Jesus säd to an: Heet ju fa de Farisäa un Saduzäa äare Häw. Un see unjahilden sikj doaräwa un säden: Wie haben nich Broot metjebrocht. Jesus oba wist, waut see dochten, un säd: Woo schwak es doch jun Gloowen! Wuarom rotschloag jie doaräwa, daut jie nich Broot haben? Kjenn jie daut noch emma nich vestonen? Hab jie daut aul von de fief Broot un de 5000 Menschen vejäten, un woo väl Kjarw voll jie noch tooplausen? Ooda de säwen Broot un de 4000 Maun, un woo väl Kjarw jie doa tooplausen? Woo kjemt daut, daut jie nich vestonen, daut ekj nich von Broot räd? Jie sellen ju fa de Farisäa un Saduzäa äare Häw heeden. Dan vestunden see, daut see sikj nich fa de Häw em Broot heeden sullen, oba daut see sikj fa de Farisäa un Saduzäa äare Lia heeden sullen. Aus Jesus en Caesarea Philippi aunjekomen wia, fruach hee siene Jinja, wäa de Menschen säden, daut hee de Menschensän wia. Un see säden: Eenje sajen, du best Johanes de Deepa, aundre sajen, du best Elia, un noch aundre sajen, du best Jeremia ooda eena von de Profeeten. Un hee säd to an: Un wäa saj jie, daut ekj sie? Simon Peeta auntwuad: Du best de Christus, dän läwenjen Gott sien Sän. Jesus säd to Petrus: Seelich best du, Simon, Jona sien Sän. Dit hast du nich von Menschen, daut haft mien Voda em Himmel die seenen loten. Un ekj saj die, du best Peeta. Un opp disen Steen well ekj miene Jemeent buen, äwa dee de Doodesjewault niemols woat de Äwahaunt kjrieen. Un ekj well die de Schlätels toom Himmelrikj jäwen, un waut emma du opp Ieeden binjst, saul uk em Himmel jebungen sennen, un waut emma du opp Ieeden leesen woascht, saul uk em Himmel loos sennen. Dan befool Jesus siene Jinja strenj, daut see daut to kjeenem sajen sullen, daut hee de Christus wia. Von dan funk Jesus aun, siene Jinja daut bietobrinjen, daut hee no Jerusalem gonen must un derch de Elteste un Huagepriesta un Schreftjelieede väl wudd lieden motten un dootjemoakt woaren, un oba dän dredden Dach vom Doot oppstonen wudd. Dan neem Peeta am to Sied un säd to am: Gott bewoa, soo waut saul die nie passieren. Jesus dreid sikj no Petrus un säd to am: Soton, see daut du wajchkjemst. Du steist mie em Wäaj. Du denkjst nich soo aus Gott, du denkjst soo aus Menschen. Dan säd Jesus to siene Jinja: Wan wäa met mie metkomen well, mott hee von sikj selfst vejäten un dan sien Kjriez opp sikj nämen un metkomen. Dan wäa sien Läwen raden well, woat daut velieren. Oba wäa sien Läwen om mienethaulwen velieren deit, woat daut wada finjen. Dan waut halpt een Mensch daut, wan hee de gaunze Welt jewennen wudd un wan hee siene ieejne Seel doafäa jäwen must? Ooda waut kaun een Mensch jäwen, siene Seel trigj to kjrieen? Dan de Menschensän woat met siene Enjel toop en sien Voda siene Harlichkjeit komen un en jiedrem doano leenen, waut hee jedonen haft. Ekj saj ju de Woarheit: Hia stonen soone, dee dän Doot nich schmakjen woaren, bat see dän Menschensän woaren en sien Kjennichrikj komen seenen. Kapitel 17. No sas Doag neem Jesus Petrus, Jakob un Jakob sienen Brooda Johaun met sikj opp een huagen Boajch nopp, wua see auleen wieren. Un see sagen met eemol, daut Jesus sikj endad, daut sien Jesecht soo jlenst aus de Sonnenschien un uk siene Kjleeda worden jlenzent witt. Un dan sagen dee dree Jinja, Moses un Elia, met Jesus räden. Dan säd Peeta to Jesus: Har, daut es goot, daut wie hia sent. Wan die daut soo rajcht es, dan woa ekj hia dree Booden buen, eene fa die, eene fa Moses un eene fa Elia. Oba wäarent hee noch räd, kjeem ne dake Wolkj äwa an, un ut de Wolkj säd ne Stemm: Dit es mien leewa Sän, met dän ekj sea tofräd sie. Horcht no am. Aus de Jinja daut hieeden, äwakjeem an soone Angst, daut see sikj met daut Jesecht opp de Ieed schmeeten. Un Jesus jinkj han un foot an aun un säd: Stot mau opp un enjst ju nich. Un aus see oppkjikjten, sagen see sest kjeenem aus Jesus. Aus see vom Boajch erauf kjeemen, befool Jesus siene Jinja, daut kjeenem to sajen, waut see oppem Boajch jeseenen hauden, bat de Menschensän wudd vom Doot oppjestonen sennen. Dan fruagen de Jinja am: Wuarom sajen de Schreftjelieede dan, daut Elia ieescht komen mott? Hee säd to an: Daut es soo, daut Elia ieescht mott komen, aules trajcht to stalen. Oba ekj saj ju, Elia es aul hia jewast, bloos see haben am nich aunerkjant un deeden met am krakjt, waut see wullen. Un de Menschensän woat jrod soo unja an to lieden komen. Dan vestunden de Jinja, daut hee von Johanes dän Deepa räd. Un aus see trigj nom Volkj kjeemen, kjeem een Maun no am, kjneed sikj ver am un säd: Har, erboarm die äwa mienen Sän. Dee haft ferchterlich unja Aunstoot to lieden. Eenjemol felt hee em Fia un daut näakjste Mol em Wota. Un ekj brocht am no diene Jinja, oba dee kunnen am nich jesunt moaken. Dan säd Jesus: Jie vedreidet Jeschlajcht, daut jie nich Gloowen haben. Woo lang saul ekj noch bie ju bliewen? Woo lang saul ekj mie noch met ju aufjäwen? Brinjt am emol häa. Dan räd Jesus iernstlich to am, un de Diewel veleet, un de Jung wia platzlich jesunt. Dan kjeemen de Jinja heimlich no Jesus un säden: Wuarom kunn wie dän nich utdriewen? Hee säd to an: Wiels jun Gloowen soo kjleen wia. Jleeft mie, wan jie een Gloowen hauden soo groot aus een Samtkuarn, wudd jie to disen Boajch sajen: Stal die doa han, un dee wudd sikj doa han stalen. Un junt wudd nuscht onmäajlich sennen. Emmahan, soo waut aus dit es bloos derch Fausten un Bäden uttodriewen. Wäarent see en Galiläa bleewen, säd Jesus to an, daut wudd soo romkomen, daut de Menschensän wudd de Menschen en de Henj jejäft woaren. Dee woaren am dootmoaken, un om dree Doag woat hee vom Doot oppstonen. Doaräwa wieren siene Jinja sea trurich. Aus see no Kapernaum kjeemen, kjeemen de Taxkollekta no Petrus un säden: Betolt jun Liera nich dän Tempeltax? Hee säd: Jo. Un aus hee no Hus kjeem, jreep Jesus verop un säd: Waut denkjst du, Simon? Von wäm kollekten de Kjennichs opp Ieed äaren Tax? Von äare Birja ooda von de Framde? Un aus hee säd: Von de Framde, säd Jesus to am: Dan sent de Hiesje frie. Oba om daut see sikj äwa ons nich oajren, go nom Mäa un schmiet diene Angel nenn, un dän ieeschten Fesch, dän du rut trakjst, wan du däm daut Mul opmoakst, woascht du een Jeltstekj doabennen finjen. Daut nemm un go fa mie un die dän Tempeltax betolen. Kapitel 18. En dee Tiet kjeemen de Jinja no Jesus un fruagen: Wäa es de jratsta em Himmelrikj? Un Jesus roopt een Kjint un stald daut medden unja an un säd: Ekj saj junt de Woarheit, wan jie nich omkjieren un soo woaren aus de Kjinja, kjenn jie äwahaupt nich en Gott sien Rikj nenkomen. Wäa sikj soo jerinj stalt aus dit Kjint, es de jratsta em Himmelrikj. Wäa een soon Kjint oppnemt en mienen Nomen, dee nemt mie selfst opp. Wäa oba eent von dise kjleene Kjinja, dee aun mie jleewen, to Faul brinjt, fa däm wia et bäta, wan am een groota Mälsteen om Hauls jehongen wort un dan em deepen Mäa veseept. Wee de Welt fa äare Vesieekjungen toom Beesen. Vesieekjungen woaren komen, oba wee dän Menschen, derch dän dee komen. Un wan diene Haunt ooda Foot die Uasoak jäwen to sindjen, dan hack dee auf un schmiet dee von die. Daut es fa die bäta, aus Kjräpel derch em Läwen gonen, aus beid Feet un beid Henj to haben un em eewjen Fia jeschmäten woaren. Un wan dien Uag die veuasoakt to sindjen, riet daut ut un schmiet daut wajch. Daut es fa die bäta, wan du met een Uag derch dit Läwen jeist, aus beid Uagen to haben un em Halenfia jeschmäten woascht. Seet ju väa, daut jie nich eent von dise kjleene Kjinja veachten. Dan daut saj ekj ju, äare Enjel em Himmel sent emma ver mienen Voda, dee em Himmel es. Dan de Menschensän es jekomen, de Veloarne seelich to moaken. Waut denkj jie, wan een Mensch 100 Schop haud un eent von dee sikj velieren wudd, wudd hee nich de 99 doch loten un enne Boaj gonen un sieekjen, waut hee daut funk, daut sikj veloaren haud? Un wan hee daut finjt, ekj saj ju, hee woat sikj mea to daut eene freien, aus to de 99, dee nich vebiestat wieren. Jrod soo es daut uk mien Voda sien Wellen, daut von dise Kjleene nich eent omkomen saul. Wan dien Brooda sikj jäajen die vesindicht, dan go han un hool am de Sind väa, tweschen die un am auleen. Wan hee no die horcht, dan hast du dienen Brooda trigjjewonnen. Wan hee oba nich no die horcht, dan nemm noch eenen ooda twee Breeda met, soo daut twee ooda dree met äa Jetieejnis hinja die stonen. Wan hee dan noch nich horcht, dan nemm de Sach ver Jemeent. Wan hee sikj uk von de Jemeent nich sajen lat, dan hool am fa een Heiden ooda aus een Taxkollekta. Ekj saj ju de Woarheit, aules waut jie opp Ieeden binjen woaren, woat uk em Himmel jebungen sennen. Un waut jie opp Ieeden leesen, woat uk em Himmel jeleest sennen. Un ekj saj ju uk dit, wan twee von ju sikj hia opp Ieeden eenich woaren om waut to bäden, dan woat mien Voda em Himmel ju daut jäwen. Dan wan twee ooda dree en mienen Nomen toopjekomen sent, dan sie ekj medden unja an. Dan kjeem Peter opp un säd: Har, woo foaken mott ekj mienen Brooda vejäwen, wan dee sikj aun mie vesindicht? Rieekjt säwenmol too? Jesus säd to am: Ekj saj die, nich mau säwenmol, oba 70 mol säwenmol. Daut es wuawäajen daut Himmelrikj met een Kjennich to vejlikjen es, dee met siene Schuldna veräakjnen wull. Un aus hee aunfunk to veräakjnen, wort eena ver am jebrocht, dee am väle dusent schuldich wia. Un aus hee nich haud, daut to betolen, befool sien Har am met Fru un Kjinja toop un aules, waut hee haud, to vekjeepen un de Schult to betolen. Dan foll de Maun opp Kjneeen un prachad: Har, hab Jeduld met mie, ekj woa die daut aula betolen. Un ut Metleet to am leet de Har am gonen un vejeef am de gaunze Schult. Un aus de Kjnajcht rutjinkj, trof hee eenen von siene Metoabeida, dee am gaunz weinich schuldich wia. Dän kjrieech hee aum Hauls to hoolen, funk am aun to warjen un velangd am aules to betolen, waut hee schuldich wia. Dan foll dis Maun ver am dol un prachad am: Hab Jeduld met mie, ekj woa die aules betolen. Oba hee horcht doa nich no. Hee leet dän Kjnajcht enstoppen un velangd, daut hee am aules betolen sull. Aus siene Frind sagen, woo hee behaundelt wort, wieren see sea vedrisslich un jinjen un vetalden dän Harn de gaunze Jeschicht, waut doa väajefollen wia. Dan fodad de Har am wada un säd to am: Du beesa Kjnajcht, ekj vejeef die aul diene Schult, wiels du mie doarom prachast. Un sust du die nich jrod soo goot äwa dienen Metkjnajcht erboarmt haben, aus ekj mie äwa die erboarmen deed? Un sien Har wia soo doll, daut hee am leet en de Foltakauma enstoppen, bat hee aules wudd betolt haben. Un soo woat mien himlischa Voda daut met een jiedem von ju moaken, wan jie junen Brooda nich von Hoaten vejäwen. Kapitel 19. Aus Jesus met siene Räden foadich wia, veleet hee Galiläa un kjeem no Judäa en de Jäajenden aun de aundre Sied Jordan. Am kjeemen väl Menschen hinjaraun un hee heeld dee doa. Un Farisäa kjeemen no am un vesochten am doaren, daut see am fruagen, auf eena sikj met Rajcht von siene Fru scheeden kunn. Hee säd to an: Hab jie nich jeläst, daut Gott toom Aunfank eenen Maun un eene Fru jeschaufen haud? Un hee säd: Doarom woat een Maun Voda un Mutta veloten un sikj met siene Fru vebinjen, un dee twee sellen eent woaren. Un dan sent dee nich mea twee, oba eent. Un waut Gott vebungen haft, sellen Menschen nich vonenaunda scheeden. See säden to am: Wuarom säd Moses dan, daut see sullen een Scheedungsbreef jäwen un äare Fru gonen loten? Hee säd to an: Moses haud daut toojeloten, wiels see em Hoaten soo aufjehoat wieren. Daut es nich soo, aus et em Aunfank wia. Un ekj saj ju, wäa sikj von siene Fru scheeden deit, wan see am nich es ontru jewast, un ne aundre Fru friet, dee brakjt de Ehe. Dan säden de Jinja to am: Wan daut tweschen Maun un Fru soo aus dit es, dan es et bäta äwahaupt nich to befrieen. Jesus säd, dise Lia kunnen see nich aula aunnämen. Dee wia mau fa dee, dän daut jejäft wia. Doa sent soone, dee onen Maunkrauft jebuaren sent. Eenje sent uk derch Menschenhaunt bat doa jebrocht. Doa sent uk soone, dee sikj om daut Himmelrikjs haulwen nich befrieen. Wäa dit soo aunnämen kaun, däm lot daut aunnämen. Dan worden kjleene Kjinja no am jebrocht, daut hee an de Henj opplajen un äwa an bäden sull. De Jinja oba schullen doaräwa. Jesus oba säd: Lot de kjleene Kjinja no mie komen un vebeet an daut nich, dan ut soone besteit daut Himmelrikj. Un hee läd an de Henj opp un jinkj von doa wieda. Dan kjeem een Maun no Jesus un säd to am: Gooda Liera, waut fa Goodet mott ekj doonen, daut ekj daut eewje Läwen kjrie? Hee säd to am: Wuarom nanst du mie goot? Doa es eena, dee goot es, daut es Gott. Wan du Läwen haben west, dan hool de Jebooten. Hee säd to am: Woone? Un Jesus säd: Du saust nich dootmoaken, du saust nich Ehe bräakjen, du saust nich stälen, du saust nich een faulschet Jetieejnis jäwen, du saust Voda un Mutta ieren un dienen Näakjsten soo goot sennen aus die selfst. De junge Maun säd to am: Daut hab ekj aula jehoolen. Waut fält mie noch? Jesus säd to am: Wan du west volkomen sennen, dan go un vekjeep waut du hast un jeff daut fa de Oame, un du woascht een Schauz haben em Himmel, un dan komm met mie met. Aus de junge Maun daut hieed, jinkj hee trurich wajch, dan hee haud een grootet Vemäajen. Un Jesus säd to siene Jinja: Ekj saj junt de Woarheit, daut woat fa een rikjen Maun schwoa sennen, em Himmelrikj to komen. Ekj saj junt noch eemol, daut es fa een Kameel leichta derch een Nodeluag to gonen, aus fa een rikjen Mensch em Himmel to komen. Aus de Jinja daut hieeden, vewundaden see sikj sea un säden: Wäa kaun dan äwahaupt seelich woaren? Un Jesus kjikjt an aun un säd: Fa Menschen to beseenen es daut onmäajlich, oba bie Gott es aules mäajlich. Dan säd Peter to am: Kjikj emol, wie haben aules veloten un sent met die metjekomen. Waut woa wie doafäa kjrieen? Jesus säd to am: Dit es secha. En de niee Welt, wan de Menschensän opp sienen harlichen Troon setten woat, dan woa jie, dee jie metjekomen sent, uk jieda opp een Troon setten un äwa de 12 Jeschlajchta Israel rechten. Un wäa emma om mienethaulwen Hus, Brooda, Sesta, Voda ooda Mutta, Kjinja ooda Launt veloten haft, woat daut hundademol trigjkjrieen un daut eewje Läwen oawen. Un väle, dee daut ieeschte wieren, woaren daut latste sennen, un dee daut latste wieren, woaren de ieeschte sennen. Kapitel 20. Met daut Himmelrikj es daut soo aus met een Ieejendeema, dee tiedich zemorjes jinkj Oabeida meeden en sien Wiengoaden to oabeiden. Aus hee sikj met an eenich wort, an een vollet Doagesloon to tolen, schekjt hee an en sien Wiengoaden. Un aus hee Klock 9 rut jinkj, sach hee noch aundre opp de Moakjtplauz stonen, dee nuscht to doonen hauden. Un hee säd to an: Got jie uk en mien Wiengoaden oabeiden, un ekj woa junt jäwen waut rajcht es. Un see jinjen. Un aus hee opp Meddach rut jinkj, un Klock 3 Nomeddach wada, muak hee daut jrod soo. Dan Klock 5 jinkj hee noch eemol un funk noch emma soone, dee sikj romstunden. Un hee säd to an: Wuarom sto jie dän Dach äwa un doonen nuscht? Un see säden to am: Wiels ons kjeena jemeet haft. Hee säd to an: Dan got jie uk en mien Wiengoaden oabeiden. Un aus et ieescht Owent wort, säd de Ieejendeema von dän Wiengoaden to sienen Husvoda: Roop de Oabeida un tol an äaren Loon. Fang biem latsten aun, un soo bat du bie däm ieeschten best. Un aus dee kjeemen, dee Klock 5 jemeet wieren, kjrieejen dee jieda een vollet Dachloon. Un aus et bie de ieeschte kjeem, dochten dee, see wudden mea kjrieen. Oba see kjrieejen uk jieda een vollet Dachloon. Un aus see daut kjrieejen, grunzten see äwa dän Husvoda un säden: Dise latste haben mau eene Stund jeoabeit, un du hast dee jrod soo väl jejäft aus ons, dee wie derch de Doageshett de Laust jedroagen haben. Hee oba säd to eenen von an: Frint, ekj doo die kjeen Onrajcht. Worscht du die nich eenich met mie fa een Doagesloon dän Dach to oabeiden? Nem waut die jehieet un go. Ekj well daut soo, de latste soo väl jäwen aus de ieeschte. Darf ekj met waut mient es nich doonen waut ekj well? Ooda best du aufjenstich, wiels ekj soo miljäwrich sie? Soo woaren de latste de ieeschte un de ieeschte de latste sennen. Un aus Jesus oppem Wajch no Jerusalem wia, neem hee siene 12 Jinja aupoat un säd to an: Kjikjt emol, wie gonen nu no Jerusalem, un de Menschensän woat aun de Schreftjelieede un Huagepriesta utjeleewat woaren, un dee woaren am toom Doot veuadeelen. Dee woaren am de Heiden äwajäwen, daut dee am vespotten, veheiwen un kjriezjen. Un aum dredden Dach woat hee wada oppstonen. Dan kjeem de Mutta Zebedäus met äare twee Säns, kjneed ver Jesus un säd, see hauden ne Bäd aun am. Un Jesus fruach äa, waut see wull. See säd: Saj, daut miene beid Säns, eena aun de rajchte Sied un eena aun de linkje Sied, bie die en dien Kjennichrikj setten sellen. Jesus säd to äa: Du weetst nich, no waut du frajchst. Kjenn jie daut drinkjen, waut ekj drinkjen mott? See säd to am: Daut kjenn wie. Hee säd to an: Waut ekj drinkj, sell jie drinkjen, oba to bestemmen, wäa aun miene rajchte ooda linkje Sied setten saul, es nich miene Sach. Daut woat fa dee sennen, dee mien Voda doatoo bestemmen woat. Aus de aundre daut hieeden, wieren see ziemlich bossich äwa de beid Breeda. Dan roopt Jesus an no sikj un säd: Jie weeten, daut de Heiden doaropp ut sent, äare Harschoft met Jewault opptobuen. Mank ju oba saul daut nich soo sennen. Wäa mank ju groot sennen well, mott sikj äwen dän Näakjsten sien Kjnajcht to sennen. Wäa unja ju de Jratsta sennen well, mott aulemaun's Deena sennen. Dan de Menschensän kjeem uk nich sikj bedeenen to loten, oba to deenen un sien Läwen han to jäwen, väle loos to kjeepen. Aus Jesus von Jericho wajch jinkj, kjeemen am een Schoof Menschen hinjaraun. Doa sauten twee blinje Mana aum Wajch. Aus dee hieeden, daut Jesus doa verbie kjeem, schrieejen dee: Erboarm die äwa ons, o Har, du David sien Sän. De Menschen beschwichten an un säden, see sullen stell sennen. Oba dee schrieejen bloos soo väl dolla: Har, erboarm die äwa ons, du David sien Sän. Un Jesus stunt stell un roopt an un säd: Waut saul ekj fa ju doonen? See säden to am: Har, moak ons de Uagen op, daut wie seenen kjennen. Un Jesus strikjt an ut Metleiden äwa de Uagen, un see kunnen plazlich seenen un jinjen met Jesus met. Kapitel 21. Un aus see noda no Jerusalem kjeemen, bot Betfage aum Eeljboajch, schekjt Jesus twee von siene Jinja un säd to an: Got en daut Darp, daut ver ju licht, un fuat, wan jie doa aunkomen, woa jie een Äsel aunjebungen finjen, dee een Joalinj bie sikj haft. Leest dee loos un brinjt mie dee häa. Un wan ju irjentwäa no waut frajcht, dan sajcht am: De Meista well dee brucken. Un dee woat ju dee fuat loten. Dit passieed, daut et erfelt wort, waut de Profeet jesajcht haud: Saj de Zions Dochta: Dien Kjennich kjemt leeftolich no die opp een Äseljoalinj jeräden. De Jinja jinjen un deeden, soo aus Jesus an befolen haud. See brochten dän Äsel, uk daut Joalinj, un spreeden äare Kjleeda doaropp un saden Jesus doaropp. Un väle Menschen deeden äare Kjleeda äwa däm Wajch spreeden. Aundre schneeden Asta von de Beem un spreeden dee äwa däm Wajch. Un de Menschen, dee verop jinjen, uk dee doa hinjaraun kjeemen, schrieejen: Hosanna! Dit es de David sien Sän. Jesäajent en Gott sienen Nomen es dee, dee hia kjemt. Loft Gott em hechsten Himmel. Aus Jesus en Jerusalem nenkjeem, wia de gaunze Staut oppjeräacht un säden: Wäa es dit? Un de Menschen säden: Dit es de Profeet, Jesus Christus ut Nazaret ut Galiläa. Un Jesus jinkj em Gottestempel nen un juach dee aula rut, dee doa bennen koften un vekoften. Un hee stelpt de Jeltwakjsla äare Deschen om, uk de Benkjen, wua de Duwenhendla bowen sauten. Hee säd to an: Daut steit jeschräwen: Mien Hus saul een Bädhus sennen, oba jie moaken eene Reiba-Heel doarut. Un de Blinje un Lome em Tempel kjeemen no am, un hee heeld an. Oba aus de Huagepriesta un de Schreftjelieede sagen, waut Jesus fa Wunda deed, un woo de Kjinja em Tempel dän David sien Sän een Hosanna tooschrieejen, oajad an daut. See fruagen am, auf hee nich hieed, waut dise Kjinja deeden. Jo, säd Jesus, hab jie noch niemols jeläst: Du hast doafäa jesorcht, daut de Kjinja aun de Muttabrost die lowen woaren? Dan veleet hee an un jinkj ut de Staut rut no Betanien un bleef doa. Aus Jesus tiedich zemorjes trigj no de Staut kjeem, wia hee hungrich. Un aus hee een Fiejenboom aum Wajch stonen sach, jinkj hee han, oba funk doaraun sest nuscht aus Bläda. Dan säd hee to dän Boom: Mucht aun die niemols mea Frucht wausen. Un de Boom vedrieejd plazlich. Aus de Jinja daut sagen, wundaden see sikj un säden: Woo kjemt daut, daut de Boom fuat vedrieecht es? Un Jesus säd to an: Waut ekj ju saj, es Woarheit. Wan jie jleewen un nich twiewlen, dan woa jie nich mau doonen, waut aun dän Fiejenboom passieet es, dan woa jie soogoa to disen Boajch sajen: Du saust von hia oppjehowen un em Mäa jeschmäten sennen, un daut woat woaren. Un om aules, waut jie bäden, woa jie kjrieen, wan jie Gloowen haben. Aus Jesus em Tempel nenjinkj un aunfunk to lieren, kjeem daut Volkj äare Huagepriesta un Eltesten no am un fruagen: Derch waut fa een Machtrajcht deist du dise Dinja? Un wäa haft die daut Machtrajcht jejäft? Jesus säd to an: Ekj woa ju uk waut froagen. Un wan jie mie de Auntwuat jäwen, dan woa ekj junt uk sajen, derch waut fa een Macht, Rajcht ekj dise Dinja doo. Johanes de Deepa, wia daut vom Himmel ooda von Menschen? Un see streeden sikj han un häa un säden: Wan wie sajen, daut dee vom Himmel wia, dan woat hee sajen: Wuarom jleewd jie dan nich aun am? Oba wan wie sajen: Von Menschen, dan hab wie daut Volkj jäajen ons, dan dee hoolen Johanes aula fa een Profeet. Doarom säden see to Jesus, see wisten nich. Dan säd hee to an: Dan saj ekj junt uk nich, derch waut fa eene Krauft ekj dise Dinja doo. Waut denkj jie? Een Maun haud twee Säns. Un hee jinkj no dän ieeschten un säd: Sän, go oabeid vondoag en mienen Wiengoaden. Un hee säd: Ekj well nich. Oba nohäa wia am daut leet un hee jinkj doch. Un hee jinkj no dän tweeden un säd to dän krakjt soo. Dee säd: Jo, Har, ekj go, un jinkj oba nich. Woona von dee beid deed, waut de Voda haben wull? See säden: De ieeschta. Jesus säd to an: Ekj saj junt de Woarheit, de Taxkollakta un Hura gonen ea em Himmelrikj nenn aus jie. Dan Johanes kjeem, junt dän jerajchten Wajch to lieren, un jie jleewden am nich. Oba de Taxkollakta un Hura jleewden am. Un soogoa aus jie daut sagen, deed jie doch nich Buße un jleewden am nich. Jesus säd: Horcht emol no dit Jlikjnis. Doa wia een Wirtschofta, dee plaunt een Wiengoaden, bud doa een Tun rom un muak eene Wienprass, un bud een Torm un vepacht dän Goaden un reisd no een aundret Launt. Un aus de Wiendruwenarnt kjeem, schekjt hee siene Deena no de Pajchta, sien Poat von de Frucht to holen. Un de Pajchta veheewden eenen von de Deena, muaken dän tweeden doot un steenjden dän dredden. Un hee schekjt noch emol Deena, mea aus daut ieeschte Mol, oba de Pajchta deeden met dee daut selwje. Dan nohäa schekjt hee sienen ieejnen Sän. Hee säd sikj: Fa mienen Sän woaren see Respakjt haben. Oba aus de Pajchta dän Sän sagen, säden dee to sikj selfst: Dit es de Oaw, komt, well wie dän doot moaken un sien Oawgoot nämen. Un see neemen am, schmeeten am ut däm Wiengoaden rut un muaken am doot. Wan nu de Ieejendeema vom Goaden komen woat, waut woat dee met de Pajchta doonen? See säden to am: Dee woat de beese Baund ombrinjen un dän Wiengoaden aun aundre vepachten, dee am de Frucht jäwen, wan de Tiet doatoo es. Jesus säd to an: Hab jie dit nich enne Schreft jeläst: Jrod dän Steen, dän de Bulied to Sied läden, es de Akjsteen jeworden. Daut haft de Har soo jefieet un es een Wunda fa onse Uagen. Daut es wuarom ekj junt saj, daut Gott sien Rikj von junt woat wajchjenomen woaren un een Volkj jejäft, daut doa Frucht brinjen woat, soo aus sikj daut jehieet. Un wäa opp disen Steen faulen deit, woat sikj to Bieta bräakjen. Un opp wäm de Steen felt, es to Grus veschloagen. Aus de Huagepriesta un de Farisäa dit Jlikjnis hieeden, moakjten see goot, daut Jesus an doamet meend. Oba aus see am wullen faustnämen, ferchten see sikj doch fa de Menschen, wiels dee Jesus fa een Profeeten hilden. Kapitel 22. Un Jesus räd noch wada derch een Jlikjnis un säd: Daut Himmelrikj es met een Kjennich to vejlikjen, dee fa siene Sän ne Kjast utreed. Un dan siene Deena schekjt, dee to sajen, dee doa enjelot wieren, daut see nu to Kjast komen sullen. Oba dee wullen bloos nich komen. Un hee schekjt noch emol aundre Deena un säd: Sajcht dee, dee doa enjelot sent: Kjikjt emol, ekj hab aules reed. Miene Ossen un Mastkjalwa sent jeschlacht. Daut es aula reed, komt to Kjast. Oba see spotten doaräwa un jinjen auf, eena no siene Wirtschoft, de aundra no sien Jeschaft. Wäarent de äwaje de Deena to hoolen kjrieejen un schaundhauft behaundelden un dootmuaken. Dan wia de Kjennich doll un schekjt siene Truppen, de Merda omtobrinjen un äare Städa to vebrennen. Dan säd hee to siene Deena: De Kjast es reed, oba dee doa enjeloden sent, sent et nich wieet. Doarom got noch mol opp de Huachwäaj, un wäm emma jie trafen, lot en to Kjast to komen. Un de Deena jinjen opp de Gaussen un looden aulem en, dän see fungen, de Goode uk de Schlajchte, soo daut sien Saul voll Jast wia. Oba aus de Kjennich nenn kjeem, de Jast to trafen, sach hee doa een Maun, dee nich een Kjastingskjleet aunhaud, un hee säd to am: Frint, woo best du hia onen een Kjastingskjleet nennjekomen? De Maun wist nuscht to sajen. Dan säd de Kjennich to siene Deena: Binjt am Henj un Feet un schmiet am rut em Diestren. Doa woaren de Menschen hielen un met de Tänen knirschen. Doa sent väle enjelot, oba doarut sent mau weinich jewält. Dan jinjen de Farisäa un rotschloagden doaräwa, woo see Jesus en siene Räd wudden en een Enj kjrieen kjennen. Un see schekjten äare Jinja aun dee, dee met Herodes daut hilden, han, dee säden: Meista, wie weeten, daut du oprechtich best un woarhauftich Gott sien Wajch lieescht, un die von kjeenem opp un dol räden latst, dan du moakst kjeen Unjascheet mank de Menschen. Saj ons, waut du denkjst. Es et rajcht, dän Kjeisa dän Taks tolen ooda nich? Oba Jesus moakjt äare Hinjalest un säd: Jie Heichla, wuarom proow jie mie ne Faul to stalen? Lot mie daut Taksjelt emol seenen. Un see brochten am een Jeltstekj. Un Jesus säd to an: Wäm sien Bilt un wäm siene Enschreft es dit? See säden: Dän Kjeisa siene. Dan säd hee to an: Dan jäft dän Kjeisa, waut sient es, un jäft Gott daut, waut Gott sient es. Aus see daut hieeden, vewundaden see sikj un veleeten am un jinjen wajch. Aun dänselwjen Dach kjeemen de Saduzäa, dee nich doaraun jleewen, daut de Doodes oppstonen woaren, no Jesus met ne Froag. Dee säden: Meista, Moses säd, wan een Maun storf un noch nich Kjinja haft, dan saul sien Brooda de Wätfru nämen un doafäa sorjen, daut sien Brooda nich onen Kjinja blift. Nu wieren unja ons säwen Breeda. De ieeschta befried sikj un storf onen Kjinja un leet de Fru fa sienen Brooda. Un de tweeda krakjt soo, un uk de dredda, un soo bat see dee aule säwen hauden to Fru jehaut. Dan, no aul däm, storf uk de Fru. Wan dan nu de Doodes oppstonen woaren, wäm siene Fru woat see sennen? Dan dee haben dee aule säwen jehaut. Oba Jesus säd: Jie sent hia en Orrajcht, wiels jie nich de Schreft, uk nich Gott siene Krauft kjanen. Wan de Doodes ieescht oppstonen, befrieen Menschen sikj nich mea un sent uk nich befriet. Dan sent dee soo aus de Enjel em Himmel. Un vom Doot oppstonen, waut daut aunbelangt, hab jie nich jeläst, waut Gott doaräwa jesajcht haft? Ekj sie Abraham sien Gott, Isaak sien Gott un Jakob sien Gott. Un hee es nich de Doodje, oba de Läwendje äa Gott. Aus de Menschen dit hieeden, staunden see äwa sien Lieren. Aus de Farisäa hieeden, daut Jesus de Saduzäa stell jemoakt haud, kjeemen see toop. Om Jesus to vesieekjen, stald eena von de Schreftjelieede am ne Froag un säd: Meista, woont es daut jratste Jeboot em Jesaz? Hee säd to am: Du saust Gott, dienen Harn, goot sennen von gaunzem Hoaten un met diene gaunze Seel un met aul diene Jedanken. Dit es daut jratste un ieeschte Jeboot. Un daut tweede Jeboot es met dit jlikj: Du saust dienen Noba jrod soo goot sennen aus die selfst. Opp dise beid Jebooten stetst sikj Moses sien Jesaz uk de Profeeten. Aus de Farisäa toopjekomen wieren, stald Jesus an ne Froag un säd: Waut denkj jie von Christus? Wäm sien Sän es hee? See säden to am: David sien Sän. Hee säd to an: Woo es et dan, daut David am derch dän Heiljen Jeist sienen Harn nant? Dan hee säd: De Har säd to mienen Harn: Sett hia bie mie to rajchte Haunt, bat ekj aul diene Fiend unja diene Feet jelajcht hab. Wan David am Har nant, woo es hee dan sien Sän? Un am kunn kjeena ne Auntwuat jäwen, un von dän Dach aun woagd sikj kjeena mea, am waut to froagen. Kapitel 23. Dan säd Jesus to daut Volkj un to siene Jinja: De Schreftjelieede un Farisäa setten opp Moses sien Stool. Doarom horcht no an un doot, waut see junt sajen, oba recht junt nich no daut, waut see doonen, dan dee doonen selfst nich, waut see lieren. See binjen aundre Menschen schwoare Lausten opp de Schullren, dee schia nich to droagen sent, oba see selfst woaren nich een Finja rieren, dee droagen to halpen. See doonen aul äare Woakjen met de Aufsecht, von de Menschen jeseenen to woaren. See moaken sikj äare Stierenreemes breet un de Tollen aun de Kjleeda lang. Bie ne Moltiet mäajen see jieren bowen aun setten un dän väaschten Plauz en de Schoolen haben. See seenen daut jieren, daut Menschen an oppem Moakjtplauz bejreessen un Liera nanen. Oba jie sellen junt nich Liera nanen loten, dan jie haben eenen Liera, un jie unjarenaunda sent Breeda. Jie sellen junt uk kjeen Mensch opp Ieeden Voda nanen, dan jie haben een Voda, un dee es em Himmel. Jie sellen junt uk nich Meista nanen loten, dan jie haben eenen Meista, un daut es Christus. Wäa unja junt groot es, saul jun Deena sennen. Dan wäa sikj selfst groot moakt, woat trigjjesat woaren. Un wäa sikj selfst kjleen moakt, woat groot jemoakt woaren. Wee ju, Schreftjelieede un Farisäa, jie Heichla, jie schluten daut Himmelrikj too fa de Menschen. Jie komen doa nich nenn, un loten dee nich nenn, dee doa nenn wellen. Wee ju, Schreftjelieede un Farisäa, jie Heichla, jie fräten de Wätfrues ut däm Hus un bäden an lange Jebäda väa. Doarom woat june Vedaumtnis soo väl jrata sennen. Wee ju, Schreftjelieede un Farisäa, jie Heichla, dee jie äwa Launt un Wota reisen, een Mensch fa dän Judengloowen to jewennen, un wan daut ieescht passieet es, dan moak jie ut am een Halenkjint dobbelt soo sea aus jie selfst sent. Wee ju, blinje Wajchwiesa! Jie sajen, wan eena biem Tempel schwieren deit, daut es nuscht. Oba wan eena bie daut Tempelgolt schwieren deit, dan es eena jebungen. Jie blinje Noaren! Waut es jrata, daut Golt ooda de Tempel, dee daut Golt heilich moakt? Un jie sajen uk, wan eena biem Altoa schwieren deit, daut es nuscht. Oba wäa bie daut Opfa oppem Altoa schwieet, dee es jebungen. Jie blinje Menschen! Waut es jrata, daut Opfa ooda de Altoa, dee daut Opfa heilich moakt? Daut es soo, wäa biem Altoa schwieet, schwieet biem Altoa met aules, waut doa bowen es. Un wäa biem Tempel schwieet, schwieet biem Tempel un däm, dee doa bennen wont. Un wäa biem Himmel schwieet, schwieet bie Gott sien Troon un bie dän, dee doa bowen sett. Wee ju, Schreftjelieede un Farisäa, jie Heichla, jie jäwen dän Tieenden vom Päpakrut, Anis un Dell em Goaden, oba seenen nich, daut et wichtja es, jerajcht, erboarment un tru to sennen. Dit es, waut jie hauden doonen sullt, onen daut aundre to unjaloten. Blinje Leida, Miggen sie jie rut, oba Kameele schluck jie opp. Wee ju, Schreftjelieede un Farisäa, jie Heichla! Dan jie moaken june Kuffels un Schiewen von buten krakjt rein, oba waut jie doa bennen haben, hab jie en june Jia toopjerooft. Jie blinje Farisäa, moakt june Kuffels un Schiewen von bennen rein, dan woaren dee von buten uk rein sennen. Wee ju, Schreftjelieede un Farisäa, Heichla! Jie sent soo aus aunjewitte Jräwa, von buten straum, oba von bennen voll fulende Kjarpa un Doodenknoakes. Jrod soo lat et ju von buten uk aus jerajchte Mana, oba von bennen sie jie jesatzloose Heichla. Wee ju, Schreftjelieede un Farisäa, jie Heichla! Jie buen feine Jräwa fa de Profeeten un putzen de Jerajchte äare Graufsteena un sajen: Wan wie en onse Vodasch äare Tiet jeläft hauden, wie wudden nich metjeholpen haben, de Profeeten äa Bloot to vejeeten. Doamet saj jie, daut jie dee äare Säns sent, dee de Profeeten omjebrocht haben. Dan moakt june Vodasch äare Mot nu voll. Jie Schlangen, jie jeftjet Schlangenbrootsel! Woo räakjen jie jun Uadeel, fa de Hal vedaumt to sennen, ut däm Wäaj to komen? Ekj saj ju, ekj well ju Profeeten, weise Mana un Liera schekjen. Eenje von dee woa jie dootmoaken, un aundre kjriezjen, eenje woa jie en de Schoolen priejlen, un hinjaraun sennen von eene Staut no de aundre, soo daut opp ju aul daut jerajchte Bloot komen woat, daut opp dise Ieed vegoten es, von dän onschuldjen Abel sien Bloot aun, bot Zacharia sien Bloot, dän jie tweschen dän Tempel un dän Altoa dootmuaken. Ekj saj ju woarhauftich, aul dit woat äwa dit Jeschlajcht komen. O Jerusalem, Jerusalem, dee du de Profeeten dootmuakst un dee steenichst, dee die jeschekjt wieren. Woo foaken hab ekj die proowt, soo to saumlen aus een Kluck sikj de Kjikjel unja de Flichten saumelt, oba du leetst daut emma nich. Doarom woat ju jun Hus to ne Wiltnis woaren. Ekj saj ju dit: Jie woaren mie nich mea seenen, bot jie sajen woaren: Jesäajent es dee, dee em Harn sienen Nomen kjemt. Kapitel 24. Jesus veleet dän Tempel un jinkj wajch, aus siene Jinja kjeemen un am opp de prachtvolle Tempeljebieda oppmoakjsom muaken. Hee oba säd to an: Jie seenen dit aula, nich soo? Ekj saj ju de Woarheit, hia woat nich een Steen opp dän aundren jeloten woaren, dee nich woat omjeschmäten woaren. Aus hee opp dän Elboajch saut, kjeemen de Jinja auleen no am un säden: Saj ons, wanea dit passieren woat, un aun waut fa een Tieekjen wie seenen kjennen, daut du kjemst un daut dise Tiet aufschluten woat. Un Jesus säd to an, see sullen sikj heeden, daut see sikj nich wudden veleiden loten. Dan doa woaren väle en mienen Nomen komen un sajen: Ekj sie Christus. Un dee woaren väle vefieren. Un jie woaren von Kjrich un Kjrichsjeschrecht hieren, oba doawäajen siet nich too oppjeräacht, dan dit mott aula passieren, oba daut Enj es noch nich doa. Dan een Volkj woat jäajen daut aundre oppstonen, un een Kjennichrikj jäajen daut aundre. Un doa woaren opp veschiedne Städen Pestilenz, Hungaschnoot un Ieedbäben sennen. Dit es aula noch mau de Aunfank von de Lieden. Un dan woaren see ju en Elend steeten un ju dootmoaken. Un wiel jie ju to mienen Nomen bekjanen, woaren ju väle Velkja haussen. Un dan woaren väle auffaulen un sikj unjarenaunda veroden un sikj unjarenaunda haussen. Un doa woaren väl faulsche Profeeten oppstonen un väle vefieren. Un wiel de Gottlosichkjeit woat Äwahaunt nämen, woaren de mieeschte Menschen de Leew velieren. Oba wäa bat aum Enj uthelt, woat jerat woaren. Un daut Evangelium von Gott sien Rikj woat en de gaunze Welt jeprädicht woaren, soo daut aule Velkja daut hieren. Un dan woat daut Enj komen. Wan jie em Heilichtum daut entsazlich Jresliche seenen woaren, wuavon de Profeet Daniel rät, wäa dit last, saul daut proowen to vestonen. Dan sellen dee, dee en Judäa sent, en de Boajen nenflichten. Un wäa opp em Hus es, saul nich noch ieescht gonen siene Sachen ut dem Hus holen. Un wäa opp de Stap es, saul nich noch ieescht trigj gonen sienen Äwarock holen. Apoat schlemm woat et dan fa de Frues sennen, dee een Kjint bie sikj droagen ooda een Kjint aun de Brost haben. Bät doarom, daut june Flucht nich em Winta ooda aum Sabat sennen woat. Wiel dan woat een Elend sennen, soo schrakjlich aus et noch niemols en de Welt jewast es un uk niemols mea sennen woat. Un wan dee Doag nich wieren vekjart worden, wudd kjeen Mensch jebläwen sennen. Oba om de Utjewälde äarethaulwen woaren dee Doag vekjart woaren. Wan dan irjentwäa sajen woat: Kjikjt, hia es Christus, ooda: Doa es hee, dan jleeft daut nich. Dan doa woaren faulsche Christussen un faulsche Profeeten oppstonen un groote Tieekjens un Wunda doonen, soo daut see wan mäajlich soogoa de Utjewälde vefieren. Kjikjt, ekj hab ju daut em Verut jesajcht. Un wan see nu to ju sajen: Kjikjt, hee es en de Wiltnis, got doa nich no. Un wan see sajen: Kjikjt, hee es bennen en de Koma, jleeft daut uk nich. Dan soo aus de Blitz vom Oosten kjemt un bat em Wasten schient, soo woat et doamet sennen, wan de Menschensän kjemt. Wua een doodja Lief licht, saumlen sikj de Odla toop. Fuat wan dee Doag met daut Elend derch sent, woat de Sonn vedunklen, un de Mond woat uk nich schienen, un de Stierns woaren vom Himmel faulen, un de Himmelskraften woaren oppjescheddat woaren. Un dan woat dän Menschensän sien Tieekjen aum Himmel to seenen sennen. Dan woaren aule Velkja opp Ieed jaumerieren, un see woaren dän Menschensän opp de Himmelswolkjen met Krauft un Harlichkjeit komen seenen. Un hee woat siene Enjel schekjen, lud met de Trompeeten to blosen, un dee woaren siene Utjewälde ut aule vea Wintrechtungen saumlen, von een Enj Himmel bat däm aundren. Dan lieet dit vom Fiejenboom: Soo boolt aus siene Asta saftich woaren un Bläda kjrieen, weet jie, daut de Somma dicht bie es. Jrod soo uk, wan jie dit aules seenen, weet jie, daut hee dicht ver de Däa es. Ekj saj ju de Woarheit: Dit Jeschlajcht woat bliewen, bat dit aula passieet es. Himmel un Ieed woaren vegonen, oba miene Wieed woaren nich vegonen. Oba wanea de Dach ooda de Stund sennen woat, weet kjeena, nich emol de Enjel em Himmel, uk nich de Sän. Daut weet bloos de Voda. Soo aus et to Noah siene Tiet wia, woat et uk sennen, wan de Menschensän komen woat. Soo aus et dan wia, ea daut groote Wota kjeem. See auten un drunken, see frieden un befrieden sikj, bat aun dän Dach, aus Noah enne Arche nenjinkj, un see daut nich wisten, bat daut Wota kjeem un an aula metreet. Soo woat et uk sennen, wan de Menschensän komen woat. Dan woaren twee Mana oppe Stap sennen, eena woat metjenomen woaren un eena woat trigjbliewen. Twee Frues woaren met de Haunt Mäl molen, eene jeit met un eene blift trigj. Doarom woakt, dan jie weeten nich, woon Dach jun Har komen woat. Dit oba sell jie weeten: Wan de Huswieet jewist haud, wanea de Nacht de Deef komen wudd, dan wudd hee jewoakt haben un nich loten en sien Hus nenbräakjen. Doarom mott jie uk reed sennen, dan de Menschensän kjemt en ne Stund, wua jie nich doamet räakjnen. Wäa es de true, weise Kjnajcht, dän sien Har äwa sien Hushoolt jesat haft, un to rajchte Tiet Äten to jäwen? Goot fa dän Kjnajcht, wan de Har am doabie traft, wan hee kjemt. Jleeft, waut ekj ju saj: Dän woat hee äwa aul sien Hab un Goot saten. Oba wan daut een beesa Kjnajcht es un to sikj selfst sajcht: Mien Har kjemt noch lang nich, un aunfangt mank siene Metkjnajchts erom to schlonen un met aundre Ludajons toop to fräten un to supen, dän Kjnajcht sien Har woat aun een Dach komen, aun dän hee nich doamet räakjent, un en ne Stund, en dee hee nich doamet doaraun denkjt. Dee woat dan siene Strof kjrieen un met de Heichla toop doa sennen motten, wua see hielen un met de Tänen kjnirschen woaren. Kapitel 25. Dan es daut Himmelrikj uk doamet to vejlikjen, woo 10 Junkfrulied äare Laumpen neemen, om dän Briegaum entjäajen to gonen. Fief von dee wieren kluak un fief wieren nich kluak. De fief Kluake neemen buta äare Laumpen uk noch ne Kruck Eelj met. De aundre fief oba wieren dwaus jenuach, nich Eelj mettonämen fa äare Laumpen. Aus de Briegaum no sikj luaren leet, worden see aula schleeprich un schleepen en. Oba medden enne Nacht wia met eemol een Jeschrei: De Briegaum kjemt, komt am entjäajen. Dan stunden de Junkfrulied aule 10 opp un putzten äare Laumpen. Dan säden de dwautsche fief to de kluake: Jäft ons waut von june Eelj, dan onse Laumpen gonen ut. Oba de kluake säden to an: Fa ons aula rieekjt daut nich too. Got leewa un kjeept fa ju selfst. Un aus see jinjen Eelj kjeepen, kjeem de Briegaum, un dee, dee doa reed wieren, jinjen met nenn to de Kjast, un de Däa wort toojeschloten. Nohäa kjeemen de dwautsche fief un säden: Har, Har, lot ons nenn. Hee oba säd: Ekj saj ju de Woarheit, ekj kjan ju nich. Doarom siet wacka, dan jie weeten nich dän Dach noch de Stund, wanea ekj komen woa. Daut Himmelrikj woat soo sennen, aus wan een Maun opp ne Reis fua, un siene Deena roopt un an sien Vemäajen aunvetrud. Un hee jeef dän ieeschten fief Pinjelkjes Golt, dän aundren twee un dän dredden eent, un jiedem doano, aus hee emstaund wia to hauntieren, un fua wajch. Un dee, dee de fief jekjräajen haud, jinkj fuat un haundeld doamet un jewonn fief mea. Soo uk dee met de twee, jewonn twee mea. Oba dee, dee mau eent jekjräajen haud, jinkj un begroof sien Harn sien Golt. Dan om ne lange Tiet kjeem de Har met siene Deena to veräakjnen. Dan kjeem de ieeschta, dee de fief Pinjelkjes jekjräajen haud, un brocht sien Harn fief mea un säd: Du jeefst mie fief, un ekj hab doamet fief mea jewonnen. Sien Har säd to am: Du gooda, trua Kjnajcht, du hast goot jedonen. Du best äwa weinich tru jewast, ekj woa die äwa väl saten. Go un frei die met dienen Harn met. Dan kjeem dee met de twee väa un säd: Har, du jeefst mie twee, un ekj hab doamet twee mea jewonnen. Sien Har säd to am: Hast goot jedonen, gooda, trua Kjnajcht. Du best äwa weinich tru jewast, ekj woa die äwa väl saten. Go un frei die met dienen Harn met. Dan kjeem uk dee väa, dee eent jekjräajen haud, un säd: Har, ekj wist, daut du een hoada Maun best. Du arnst doa, wua du nich jeseit hast, un saumelst doa, wua du nich enne Rieej jebrocht hast. Doawäajen wia mie angst, un ekj jinkj un begroof dien Jelt enne Ieed. Hia hast du daut dienje. Sien Har oba säd to am: Du beesa, fula Kjnajcht, du wist, daut ekj arnt, wua ekj nich jeseit hab, un saumel, wua ekj nich enne Rieej jebrocht hab. Dan haudst du mien Jelt sult haben enne Bank jelajcht. Un dan, wan ekj kjeem, haud ekj mien Jelt met Interest jekjräajen. Dan nämt am daut eene wajch un jäft däm daut, dee de 10 haft. Dan wäa emma doa haft, däm woat mea jejäft woaren, daut hee voll opp haft. Wäa oba nich haft, von däm woat noch daut jenomen woaren, waut hee haft. Un schmiet dän nutzloosen Kjnajcht rut enne Diestanis, doa woaren de Menschen hielen un met de Tänen knirschen. Wan de Menschensän en siene Harlichkjeit komen woat, un aule Enjel met am, dan woat hee opp sienen harlichen Troon setten, un ver am woaren aule Velkja toopkomen, un hee woat dee uteneen deelen, soo aus een Hoad de Schop von de Bakj deelt. Un hee woat de Schop aun siene rajchte Sied stalen un de Bakj aun siene linkje Sied. Dan woat de Kjennich to dee aun de rajchte Sied sajen: Komt, jie sent von mienen Voda jesäajent. Oaft daut Rikj, daut fa junt reed jemoakt wort, aul dan aus dise Welt de Grunt jelajcht wort. Dan ekj wia hungrich un jie jeewen mie to äten, ekj wia darschtich un jie jeewen mie to drinkjen, ekj wia framd un jie neemen mie opp, ekj wia noaktich un jie jeewen mie Kjleeda, ekj wia krank un jie besochten mie, ekj wia enjestopt un jie kjeemen mie besieekjen. Dan woaren de Jerajchte to am sajen: Har, wanea sagen wie die hungrich un jeewen die to äten, ooda darschtich un jeewen die to drinkjen? Ooda wua troffen wie die aus een Framden un neemen die opp, ooda noaktich un jeewen die Kjleeda? Wua sagen wie die krank ooda faustjenomen un besochten die? Dan woat de Kjennich to an sajen: Ekj saj junt de Woarheit, waut jie fa dän jerinjsten unja miene Breeda jedonen haben, daut ha jie aun mie jedonen. Dan woat hee to dee aun siene linkje Sied sajen: Wajch met ju, jie Vefluchte, em eewjen Fia nenn, daut fa dän Diewel un siene Enjel reed jemoakt es. Dan ekj wia hungrich un jie jeewen mie nich äten. Ekj wia darschtich un jie jeewen mie nuscht to drinkjen. Ekj wia framd un jie neemen mie nich opp. Ekj wia noaktich un jie jeewen mie nich de Kjleedunk. Ekj wia krank un em Jefenkjnis, un jie kjeemen mie nich besieekjen. Dan woaren dee uk sajen: Har, wanea hab wie die hungrich ooda darschtich ooda framd ooda noaktich ooda krank un faustjenomen jeseenen un haben die nich bedeent? Dan woat hee an auntwuaten: Ekj saj ju de Woarheit, waut jie aun mienen jerinjsten Brooda nich jedonen haben, hab jie mie uk nich jedonen. Un dee woaren en äare eewje Strof nengonen, de Jerajchte oba en daut eewje Läwen. Kapitel 26. Aus Jesus met siene Räden derch wia, säd hee to siene Jinja: Jie weeten, daut äwamorjen daut Passafest aunfangt, un daut de Menschensän dan woat hanjejäft woaren, daut see am kjriezjen. Dan kjeemen de Huagepriesta un de Eltesten vom Volkj bie Kajafas en sienen Paulus toop, om doaräwa to beroden, woo see Jesus derch Lest jriepen un dootmoaken kunnen. Oba see säden: Bloos nich opp een Fast, daut et nich een Oppruar mank de Menschen jeft. Aus Jesus en Betanien en Simon dän Utsauzjen sien Hus wia, kjeem ne Fru no am, dee haud een Alabaustaglauskje met sea diere, scheenrikjende Eelj, un aus see aum Desch saut, goot see am daut opp dän Kopp. Oba aus de Jinja daut sagen, wieren dee vedrisslich doaräwa un säden: Wuarom soo en de Grunt brinjen? De Eelj haud kunt dia vekoft woaren un dan daut fa de Oame jejäft woaren. Jesus oba wist, waut see dochten, un säd: To waut moak jie de Fru daut schwoa? See haft waut sea Scheenet fa mie jedonen. De Oame ha jie emma bie ju, oba mie woa jie nich emma haben. Doamet daut see mie dise Eelj äwajeeten deed, muak see mie reed toom begrowen. Ekj saj ju de Woarheit, wua emma dit Evangelium enne gaunze Welt woat jeprädicht woaren, woat dit von äa vetalt woaren, om aun äa to denkjen. Dan jinkj eena von de 12, Judas Ischariot, nom huagen Priesta un säd: Waut wudd jie mie jäwen, wan ekj am ju enne Henj läwren doo? See tolden am 30 Selwastekja. Von dan aun socht hee no ne Jeläajenheit, am to veroden. Dän ieeschten Fastdach, aun dän see daut seete Broot auten, kjeemen siene Jinja no Jesus un säden: Wua sell wie fa die de Oostamoltiet tooreeden? Hee säd to an: Got no de Staut, no soon un soon Maun, un sajcht to am: De Meista lat die sajen: Miene Tiet es nu hia, daut ekj en dien Hus met miene Jinja toop de Oostamoltiet äten well. Un de Jinja deeden, waut Jesus an befool, un muaken doa daut Oostalaum reed. Aus et Owent wort, sad hee sikj met siene 12 aum Desch. Un wäarent see auten, säd hee: Ekj saj ju de Woarheit, eena von ju woat mie veroden. Dit stemd an sea trurich, un see fungen aun, eena nom aundren am to froagen: Har, sie ekj daut? Dan auntwuad Jesus an un säd: Dee, dee sien Broot met mie toop em Schatel dukt, woat mie veroden. Met dän Menschensän woat et krakjt soo eromkomen, aus et von am jeschräwen steit. Oba wee äwa dän Mensch, dee dän Menschensän verot. Fa däm wudd et bäta sennen, wan dee nie wia jebuaren worden. Dan säd Judas, dee am veroden wudd: Secha nich ekj, Liera? Hee säd to am: Soo hast du jesajcht. Aus see auten, naum Jesus daut Broot, dankt doafäa, un bruak daut un jeef siene Jinja daut, un säd: Nämt un ät, dit es mien Lief. Un hee neem een Kuffel Wien, un aus hee doafäa jedankt haud, jeef hee an daut un säd: Drinkjt aula doavon, dan dit es mien Bloot en dän nieen Bunt, dee fa väle vegoten woat, daut an kjennen de Sinden vejäft woaren. Ekj saj ju, ekj woa von disen Wien nich mea drinkjen, bat aun janen Dach, aun dän ekj wada fresch met ju toop en mien Voda sien Rikj drinkjen woa. Aus see een Dankleet jesungen hauden, jinjen see rut nom Eelboajch. Dan säd Jesus to an: Dise Nacht woa jie aula to Faul komen. Dan daut steit jeschräwen: Ekj woa dän Schophoad schlonen, un dan woat de Häad uteneen ranen. Oba wan ekj ieescht wada läwent oppjestonen sie, dan woa ekj ver ju no Galiläa gonen. Dan säd Peter to am: Wan de aundre uk aula to Faul komen, ekj woa nich. Jesus säd to am: Ekj saj die de Woarheit. Ea de Hon dise Nacht kjreien woat, woascht du daut aul dreemol vesträden haben, daut du mie kjanst. Peter säd to am: Un wan ekj met die stoawen mott, ekj saj mie nich loos von die. Un soo säden de Jinja aula. Dan jinkj Jesus met an no een Plauz, Getsemane, un hee säd to siene Jinja, see sullen hia setten bliewen, un hee wull noch wieda gonen un bäden. Dan neem hee Petrus un Zebedäus siene twee Säns met sikj, un am äwakjeem ne Angst, dee am gaunz trurich muak. Dan säd hee to an: Miene Seel es trurich un en Doodesangst. Blieft hia un woakt met mie toop. Hee jinkj een bät wieda un foll opp sien Jesecht un bäd: Mien Voda, wan et mäajlich es, dan lot dise Lieden aun mie verbie gonen. Doch nich soo aus ekj well, oba soo aus du west. Un hee kjeem trigj no siene Jinja, un dee wieren enjeschlopen. Un hee säd to Petrus: Kunn jie nich eene Stund met mie toop woaken? Woakt un bät, daut jie nich en Vesieekjunk faulen. De Jeist es wellich, oba daut Fleesch es schwak. Jesus jinkj toom tweeden Mol un bäd: Mien Voda, wan daut nich mäajlich es, daut dise Lieden aun mie verbie gonen, dan well ekj dee derchgonen. Dan dien Wellen mott jedonen woaren. Un aus hee trigj kjeem, schleepen de Jinja wada un kunnen schia nich de Uagen opmoaken. Un hee leet an doa un jinkj daut dredde Mol un bäd deeselwje Wieed. Dan kjeem hee no siene Jinja un säd to an: Doo jie noch emma ruhich schlopen? Kjikjt emol, nu es de Stund hia, un de Menschensän es verrot, daut de Sinda am woaren enne Henj kjrieen. Dan stot nu opp un dan well wie gonen. Dee mie verroden deit, es hia. Aus hee noch räd, kjeem Judas, eena von de 12, un met am ne groote Häad met Säbels un Kjneppels von de Eltesten un Huagepriesta ut däm Volkj jeschekjt. De Veroda haud an een Tieekjen jejäft doaraun, wäm hee kussen wudd, daut wia Jesus, dän sullen see faustnämen. Un hee kjeem direkt no Jesus un säd: "Mien leewa Meista", un jeef am een Kuss. Jesus säd to am: "Frint, to waut best du jekomen?" Dan kjeemen see opp un neemen Jesus faust. Un denkjt ju, eena von dee, dee met Jesus wieren, trock sien Schwieet rut un heiw dän Huagenpriesta sien Kjnajcht ent un haud am een Ua aufjeschnäden. Dan säd Jesus to däm: "Stäakj dän Schwieet trigj, wua et han jehieet. Dan wäa daut Schwieet nemt, woat derch daut Schwieet omkomen. Jleew jie nich, daut ekj mienen Voda doarom bäden kunn, un daut dee mie plazlich mea aus 12.000 Enjel schekjen wudd? Oba woo sull dan passieren, waut jeschräwen steit? Dit mott soo komen." Dan säd Jesus to de Schoa: "Sie jie met Säbels un Kjneppels jekomen, mie to jriepen, aus wan jie daut met een Reiba to doonen haben? Ekj hab je een Dach nom aundren em Tempel jesäten un jelieet, un jie haben mie nich faustjenomen. Oba dit passieet aula, daut daut soo romnemt, aus de Profeet jeschräwen haben." Dan leeten de Jinja am em Stekj un fluagen doavon. Dee, dee Jesus faustjenomen hauden, leiden am dan wajch no Kajafas, dän Huagenpriesta, sien Hus, wua de Schreftjelieede un Elteste toop wieren. Peter oba jinkj von wiedem hinjaraun, bat opp dän Huagenpriesta sien Hoff, un jinkj un sad sikj met de Wajchta toop dol, om to seenen, woo sikj daut romnämen wudd. Nu sochten de väaschte Priesta un de gaunze Rot no faulsche Jetieejnisse jäajen Jesus, daut see am dootmoaken kunnen. Oba see fungen kjeen Grunt doatoo, wan uk väle een faulschet Jetieejnis jäwen. Toolatst kjeemen twee väa un säden: "Dis Maun haft jesajcht, hee kaun Gott sien Tempel dolrieten un en dree Doag wada oppbuen." Un de Huagepriesta stunt opp un säd: "Hast du doaropp kjeene Auntwuat? Waut sajen de Mana jäajen die?" Jesus oba wia stell. De Huagepriesta säd to am: "Ekj velang nu en dän läwenjen Gott sienen Nomen, daut du ons sajchst, auf du de Messias, de Gottes Sän, best." Jesus säd to am: "Du hast soo jesajcht. Oba ekj saj die, wan dit ieescht äwa es, dan woascht du dän Menschensän bie dän aulmajchtjen Gott to rajchte Haunt setten seenen, un seenen, daut hee opp de Himmelswolkjen wada komen woat." Dan reet de Huagepriesta sikj de Kjleeda twei un säd: "Hee haft jelastat. To waut bruck wie noch mea Tieekjens? Jie haben sien Lastren nu jehieet. Waut es jun Uadeel?" See säden: "Hee haft dän Doot vedeent." Dan spräajen see am ent Jesecht un schluagen am met de Fusten. Aundre heiwden am ent un säden: "Saj woa, du Christus, wäa haft die jeschloagen?" Peter saut buten oppem Hoff, aus een Deenstmäakje kjeem un to am säd: "Du wieescht uk met disen Jesus von Galiläa." Oba hee veluach daut doa ver an aula un säd: "Ekj weet nich, von waut du rätst." Un aus hee rut nom Puat jegonen wia, sach am een aundret Mäakje un säd to dee, dee doa wieren: "Disa wia uk met dän Jesus von Nazaret." Hee veluach daut noch eemol un schwia doaropp, daut hee dän Maun nich kjand. Om een Stootje kjeemen dee doa uk stunden no Peter un säden: "Du best jewess uk eena von dee. Dan diene Sproak verrot die." Dan funk hee aun to flieekjen un to schwieren un säd: "Ekj kjan dän Maun nich." Un plazlich kjreid de Hon. Dan docht Peter aun de Wieed, dee Jesus to am jesajcht haud: "Ea de Hon kjreien woat, woascht du die dreemol von mie loosjesajcht haben." Dan jinkj hee rut un hield bettalich. Kapitel 27. Dan zemorjes wieren aule Huagepriesta un Eltesten ut däm Volkj toop un beschlooten, daut Jesus sull dootjemoakt woaren. Un see bungen am un leiden am wajch un äwajäwen am aun Pilatus. Aus Judas, dee Jesus veroden haud, sach, daut Jesus toom Doot veuadeelt wort, deed am daut leet, waut hee jedonen haud, un brocht de 30 Selwastekja trigj no de Priesta un Eltesten. Hee säd: "Ekj hab jesindicht, ekj hab onschuldich Bloot veroden." See säden to am: Waut hab wie doamet to doonen? Doamet motst du die selfst weeten. Hee schmeet de Selwastekja em Tempel han un jinkj un hunk sikj opp. De Huagepriesta hoowen daut Jelt opp. See säden oba: Wie kjennen daut nich enne Kauss lajen, dan daut es Blootjelt. Dan beschlooten see doamet daut Stekj Launt to kjeepen, wua de Toppstrikja äaren Leem häanämen, om doabowen de Utlenda, dee en Jerusalem stoawen, to begrowen. Doarom heet daut Stekj Launt bat vondoag dän Dach Blootakka. Dan passieed daut soo, aus Jeremia jesajcht haud: See neemen de 30 Selwastekja, dän Pries, dän daut Volkj Israel äwa am bestemt haud, un koften een Stekj Launt von de Toppstrikja, soo aus de Har befolen haud. Un Jesus stunt ver dän Laundeskommandaunt, un dee fruach am: Best du de Juden äa Kjennich? Jesus säd to am: Du hast soo jesajcht. Oba aus hee von de Huagepriesta un Eltesta beschuldicht wort, jeef hee kjeene Auntwuat. Dan säd Pilatus to am: Hieescht du nich, waut dise aules jäajen die to sajen haben? Oba hee jeef an nich ne eensje Auntwuat, soo daut de Laundeskommandaunt sikj doch sea wundad. De Laundeskommandaunt haud de Jewanheit, daut hee daut Volkj een Jefangnen loosjeef, wan see äa Fast hauden, un dän kunnen see sikj wälen. See hauden dan jrod Barabbas faust, eena, dee aulemaun bekaunt wia. Aus see dan aula toop wieren, säd Pilatus to an: Wäm well jie, daut ekj ju loosjäwen saul, Barabbas ooda Jesus, dee Christus jenant woat? Hee wist goot, daut see Jesus jebrocht hauden, wiels see am aufjenstich wieren. Un bowenenn, aus hee opp sienen Rechtastool saut, leet siene Fru am sajen: Hab nuscht met dän jerajchten Maun to doonen. Ekj hab em Droom vondoag väl must uthoolen wäajen däm. Oba de Huagepriesta un Eltesten beräden daut Volkj, daut see om Barabbas bäden sullen un Jesus loten dootmoaken. De Laundeskommandaunt fruach an noch eemol: Woonen von dee twee well jie, daut ekj ju loosjäwen saul? Un see säden: Barabbas. Pilatus säd to an: Waut saul ekj dan met Jesus doonen, dee doa Christus jenant woat? See säden aula: Lot am kjriezjen. Un hee säd to an: Wuarom? Waut haft hee Schlajchtet jedonen? Oba see schrieen bloos noch dolla: Lot am jekjriezicht woaren. Aus Pilatus sach, daut hee nuscht aunfangen kunn, oba daut et een Oppruar jeef, neem hee Wota un wosch sikj de Henj doa ver aule Menschen un säd: Ekj sie nich schult aun disen Mensch sien Bloot, doa seet ju selfst väa. Un de Menschen säden aula: Sien Bloot saul äwa ons un onse Kjinja komen. Dan jeef hee an Barabbas loos, un Jesus leet hee prielen un jeef am han, daut see am kjriezjen kunnen. Dan neemen dän Laundeskommandaunt siene Soldoten Jesus em Rechthus nenn un saumelden de gaunze Aufdeelunk von Soldoten om am. See trocken am de Kjleeda vom Liew un neemen am ne blootroode Dakj om. Dan flochten see ne Stachelkroon un saden am dee opp dän Kopp un jeewen am een Ruastock enne rajchte Haunt. See buagen äare Kjneeen ver am un bejreesten am spottend aus dän Judenkjennich. Dan spieejen see no am un neemen dän Stock un schluagen am doamet äwa dän Kopp. Un aus see am vespott hauden, neemen see am de Dakj auf un trocken am wada siene Kjleeda aun un jinjen met am wajch, daut hee jekjriezicht wort. Un aus see rutmarschieeden, troffen see Simon, een Maun von Kyrene, dän bedwungen see, Jesus sien Kjriez to droagen. Un aus see bat Golgata kjeemen, daut meent, een Doodenkoppplauz, booden see am Wien met Gaul jemenjt aun to drinkjen. Oba aus hee daut schmakjt, drunk hee daut nich. Un aus see am jekjriezicht hauden, trocken see Lessa un deelden sikj siene Kjleeda en. Un dan saden see sikj dol un woakten äwa am. Un bowen äwa sien Kopp schreewen see han, wuamet hee beschuldicht wort: Dit es Jesus, de Juden äa Kjennich. Doa worden uk twee Reiba met am toojlikj jekjriezicht, eena aun de rajchte Sied un eena aun de linkje. Un dee, dee bie am verbie jinjen, scheddaden met de Kjap un lastaden äwa am. Un säden: Du, dee du dän Tempel dolbräakjen un en dree Doag oppbuen wust, nu rad die selfst. Wan du de Gottessän best, dan komm vom Kjriez rauf. Soo muaken daut uk de Huagepriesta un Schreftjelieede un Eltesten. See deeden am spotten un säden: Aundre haft hee jeholpen, sikj selfst oba kaun hee nich halpen. Wan hee Israel äa Kjennich es, dan lot am vom Kjriez rauf komen. Dan woa wie aun am jleewen. Hee haft je Vetruen en Gott, dan lot Gott am nu halpen, wan dee am haben well. Dan hee säd, hee wia Gott sien Sän. Un jrod soo deeden uk de Reiba äwa am spotten, dee met am toop jekjriezicht wieren. Dan wort et von Klock 12 opp Meddach bat Klock 3 Nomeddach äwa dem gaunzen Launt diesta. Onjefäa Klock 3 Nomeddach schrieech Jesus lud: Eli, Eli, lama sabachthani? Daut meent: Mien Gott, mien Gott, wuarom hast du mie veloten? Un walkje, dee sikj doa rom stunden un daut hieeden, säden: Dis Maun roopt Elia. Plazlich rand eena un hold een Schwaum un leet daut voll Ädikj trakjen un stuak daut opp een Stock un boot Jesus een Drunk aun. Oba de aundre säden: Wacht, well wie mol seenen, auf Elia am woat halpen komen. Un Jesus schrieech noch eemol lud un jeef sienen Jeist opp un storf. Un denkjt emol, de Gardien em Tempel reet von bowen bat unjen uteneen, un de Ieed scheddad un de Steena spoolden. Doa muaken sikj uk väl Jräwa op, un väle von de Heilje, dee aul jestorwen wieren, stunden opp un kjeemen ut de Jräwa erut, aus Jesus ieescht vom Doot oppjestonen wia. Dee jinjen en de heilje Staut nenn un bejäajenden väle. Aus de Hauptmaun un de Soldoten, dee äwa Jesus woakten, daut Ieedbäben un waut doa noch aules passieed sagen, wort an doch jaumalich angst un säden: Jewess es dit doch Gott sien Sän jewast. Doa wieren uk väl Frues, dee von wiet opphausten, dee von Galiläa jekomen wieren un am deenden. Mank dee wia Marie Magdalena, un Jakob un Josef äare Mutta Marie, un Jakob un Johanes Zebedäus äare Mutta. Aus et ieescht Owent wort, kjeem Josef, een rikja Maun von Arimatäa, uk eena von Jesus siene Jinja. Dee jinkj no Pilatus un fruach, auf hee Jesus sienen Lief haben kunn. Dan bestald Pilatus, daut see am dän jäwen sullen. Un Josef neem dän Lief un wekjeld dän en een reinet Kortunloaken en un läd dän en sien ieejnet nieet Grauf, daut hee haud en een Steen nenhaken loten. Un hee rold een grooten Steen ver de Däa un jinkj doavon. Maria Magdalena un de aundre Maria hauden sikj beid bie daut Grauf doljesat. Dän näakjsten Morjen, daut es, aus de ieeschte Fastdach äwa wia, saumelden sikj de Farisäa un Huagepriesta ver Pilatus un säden: Ons es jrod biejefollen, daut dis Schwindla säd, aus hee noch läwd, daut hee om dree Doag vom Doot oppstonen wudd. Dan jeff Aunordnunk, de ieeschte dree Doag strenj äwa daut Grauf to woaken, daut siene Jinja nich kjennen komen un am wajchstälen. Un dan sajen: Hee es vom Doot oppjestonen, daut de Menschen nu toolatst oaja bedroagen woaren aus verieescht. Pilatus säd to an: Hia hab jie Soldoten, got un moakt daut soo secha aus jie kjennen. Un see jinjen un vesechaden daut Grauf doamet, daut see dän Steen vesäajelden, un de Soldoten musten woaken. Kapitel 28. Aus de Sabat äwa wia, tiedich dän ieeschten Dach enne Wäakj, jinjen Marie Magdalena un de aundre Marie daut Grauf to beseenen. Un waut et uk jeef, doa wia plazlich een grootet Ieedbäben, dan dän Harn sien Enjel kjeem vom Himmel rauf un rold dän Steen wajch un sad sikj doa bowen dol. Sien Jesecht scheen aus een Blitz, un siene Kjleeda wieren schneewitt. Un de Wajchta grulden sikj soo sea, daut see zetaden hanfollen, aus wan see doot wieren. Oba de Enjel säd to de Frues, see sullen sikj nich ferchten. Dan ekj weet, daut jie dän Jesus sieekjen, dee doa jekjriezicht wort. Dee es nich hia, dee es oppjestonen, soo aus hee säd. Komt, kjikjt, wua hee jeläajen haft. Dan got schwind un sajcht siene Jinja, daut hee vom Doot oppjestonen es, un daut hee no Galiläa gonen woat, doa woa jie am seenen. Dit es, waut ekj junt to sajen hab. Dan jinjen see schwind vom Grauf wajch en Forcht, oba wieren uk sea froo, un randen no siene Jinja un säden an daut. Un denkjt ju, Jesus bejäajend de Frues un bejreest an, un see jinjen noda, follen ver am dol, hilden am aun de Feet un deeden am aunbäden. Dan säd Jesus to an: Fercht ju nich. Got un sajcht miene Breeda, daut see sellen no Galiläa gonen, doa woaren see mie seenen. Un wäarent see jinjen, jinjen walkje von de Wajchta enne Staut nenn un säden de Huagepriesta aules, waut jeworden wia. Un aus see met de Eltesten toop wieren un rotschloagen, waut to doonen wia, jeewen see de Soldoten ne groote Somm Jelt un säden: Sajcht de Menschen: Siene Jinja kjeemen de Nacht, aus wie schleepen, un stolen am wajch. Un wan de Gouverneur daut woat to hieren kjrieen, dan woa wie dän tofrädstalen, daut jie nich woaren en Trubbel komen. Dan neemen see daut Jelt un deeden, soo aus an jesajcht wort, un de Jeschicht es unja de Juden bat vondoag dän Dach vespreet. De 11 jinjen dan no Galiläa, no dän Boajch, soo aus Jesus bestalt haud. Un aus see am sagen, deeden see am aunbäden, walkje oba twiewelden. Un Jesus säd to an: Mie es aule Jewault jejäft em Himmel uk opp Ieeden. Dan got nu un moakt Jinja unja aule Velkja, un deept dee en dän Voda, dän Sän un dän Heiljen Jeist sienen Nomen, un dan lieet an aules to doonen, waut ekj ju befolen hab. Un velot ju doaropp, daut ekj emma bie ju sie, soo lang aus dise Welt steit.